Khutui bang gawmin ma bang pan ta ni. Thawn lo ding, thawn lo ding, Zomi sisan luang, sisan man, sisan a la ding hi. Zogam tangvalte ma bang pan ta ni. Thawn lo ding, thawn lo ding, Zomi sisan luang, sisan man, sisan a la ding hi. Zogam tangvalte ma bang pan ta ni. Hello. Kimuh loh sawt ei maw, i kimuh loh kal ko bang sawt na sa mahmah zel ung in hong na ngai mahmah ung ei, Zomi mipihte. Kipan nadingin thu ngen ning maw, ken photin. Topa lungdam ung ei, tuni takin nangmah in Zomi Zogam itna khualna hangin ahi ci bangin khatvei hunte nong ngahsak manin na tungah lungdam. Topa aw, nangmah in hih hun tom khat sung ka neih nading vua nangmah Kha Siangtho hong kihel inla Topa, piakkhiat nangte a kipan Topa Pasian nangmah in setvante a kipan Topa nangmah Kha Siangtho in nong makaih ding uh tin ka hun ka vai khempeuh na khut siangtho sungah thu ngen in hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Ka le tuni na them khat hong gen pak ni ngei maw? Tuni live kong khahna uh tawh kisai pen a thupi pen in ah i Zogam, i Zomi galkapte a ding, i tangvalte a ding, nek le dawn ding cih thulu tawh hi a. Hih nek le dawn cih ciangin ah i khat veivei ciang zong kitelkhial thei maw? A hangin ah bangci dia kipawlna tuamtuam khempeuh panin ah zong a kipiat ciat hi in ah, inn lamah zong khuanu khuapan zong pia, khuakim khuapam in zong pia, a omna na uh khua le tuite in ah a nek bangbang a tak bangbang uh nesak in ah, tuate kawmkal ah i bangci dia amau zong gilkial lua lawmlawm uh hi sam lo napi a kisam uh maw? In a kipia lo hi lo in ah i bangci dia en pia kei leng zong amau bel an na ngawl het lo ding uh ahi hangin ah ante behlap nek cing cih mah bangin ah en pek khat pek nih piak beh leng a gilvah nasate uh pan na vah semsem ding a, a dang takte uh khat veivei a dang uh a na tak khak le zong kiningcing zaw deuh semsem ding cih deihsakna le lainatna tawh hi in ah, kitel khelh nading om lo maw, hih live khah nading. Tua hi cianga tuni taka pen Zogam tangvalte nek le dawn ding ngimna hi in ah, kumpi budget zeka ei sumzangte hi lo hi cianga, mun nih mun thum pana i piak a, khuanu khuapa in a piak a, a khual a tual pan i puak zongin ah kicing kekkuk cih bang om thei tuan lo maw? Muamkhum neng a duty na vuah zan kala nek ding uh coffee neng cih dan a sat piang ding neng na dong uh, a kisil nading dong uh, na khempeuh, na khempeuh kisam ahih manin hihte khempeuh a kicing zaw semsem ding cih deihsakna tawh hi in ah, tun i den ciang piakhia ziahziah ni. Tua bek tham lo in ah Kawlgam lam pan zong Kawlpi dungsuk, Mandalay, Zangkong dong Kawlgam sung khempeuh a mihaute zong hong kipan nuam lo ta uh in ah, kipan ding a hong kam ciamciam ta uh maw? Sum zong khak khin phialphial zong om in teh, a antang a ip sawm a ip za a piakhia zo ding zong tam mahmah ta. A sat piang uh keimah nong sik ni ngei ahi zong, a coffee ding uh hong sik ni ngei ci ahi zong hong kikam ciam ziahziah ta ahih manin ei Zomite i ki-itna, i veina, i gam i lei, i lainatna teng khang semsem ta ahih manin thalawp huai mahmah hi. Tua ahih manin ah, hih Fighting Zomi cihcih bek, laigelhte tawh kingah nawn lo maw tun. Fighting Zogam tangval cih bek tawh kingah nawn lo ahih cianga pek khat pek nih pel lo a lo thei lo a i pan kul khua hun hong tung mawk ahih cianga maw. Hih banga ei kumpi budget zek hi lo ih cianga hih bang kawmkal leivui khulaka gilkial dangtak hun om ding tampi takte kawmkala hih zah cianga Topa ompihna tawh galzawhna i ngahngah zong a lamdangpi khatin tuat leng maw. Tua ahih cianga hun le thatang a pia tampite kawmkala in pek khat pek nih bek iksi khuai nawn vet lo i inn sungah hong tung ta. Kipat tung lai-a i gengen te pawl pen tun a sang thei lote in zong hong sang thei ta ahih manin nakpi takin i tangvalte hampha to semsem ding hi cih kei upna le tuni taka i lak ding a hang pen hih teng a tomin hong gen hi ning. Hun om lai khempeuh makaite ap ni. ZWP na i gen theih zel teng mate zom to suak vet dia mate ni cin. Ina i vekin a ci khawm ni maw, i maite hong ni in la bang hiam cih leh hih i kammalte thupi ahih manin ah i omna mun a man ding le Zomi i hihna a thei ding in ah i vekin kideih kim tek i hih manin ah mate. Ina i maite hong ni in la kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi, thum vei ta ci masa ni maw. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Hai le, a nihna mate, kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi mate, nupite a dingin ah Zogam liapal, Zogam tangpal, Zogam zuapa mate, khat vei ci ni ei le. Thum vei ci ding mate, sorry, thum vei ta ci ding maw. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Lungdam hang ei mate. Tuni pen ko hih lai mun sana kong tutna uh pen fundraising bawl kawm ding mate. Thu tampipi sangin ah nong et uh ciangin ah ko nupi teng khawng tu lel ding hi ung ei mate. Ka video nidangin nungkal lam sung tengin ah i neihsa i video te etkawmna le lasakna tawh fundraising ong bawl nuam ka hih manun ah hih mun san panin ah ong tangko masa hi ung mate. Tulai san tak a en 211 om in ah ong na share sak ziahziah lai vo maw, a share nai lo ten ong na share sak ziahziah lai vo. I gam sungah pen om muan thei hun hi nawn lo mate. Ina gal tungin ah a khual khuapi khuata kuamah lungmuan om thei nawn lo mate. Tua ahih manin ah share, nang i share na tawh i gam a ding zong mapang thei hi te. Tua ahih manin ah hih live en in ah ong share sak nai lo ten, na share na, a share nai lo ten ong na share sak un ci ong thum thum nuam lai ing ei. Ina hun teng a vekin ah i kipat ma in mate, a beisa kal khat tuni a ni giatna hi in cin, Zogam salpha sunna i nei nuam hi mate. Ina amah ina a nuntaknate i gam a dingin ah ong kham in ah a kamciam, a nuntak tawp dongin ah a kamciamnate lenkip in ah Zogam nusia lo in ah a hu tawp dongin ah Zogam a ding ma a pannate thupha i sa, thupi i sa hi. A masa penpen in ah Zogam salpha sunna nei nuam i hih manin ah Zogam salpha Vung Go Lian, Lianpu sunna in ah i vekin ah minute 1 sung dai dide in ah om ding hi hang. I awm tungah i khutte koih in ah i gam le i minam a dingin ah Select buy from a list of trade options. Find Bitcoin. Enter an amount you're comfortable trading. Then finalize your order. It's that easy. Get started at coinbase.com. Lungdam ei maw le. Eite hi ci bangin ah i om theih hangin ah i gam a dingin ah singnuai gammual ah Zogam tangvalte in ah a phamsa a liamsate hangin ah amau uh na sotto in ah tha na la to kik zel in ah khat veivei ciangin a khutte uh zaw dakdak in ah a khete uh zaw dakdak hun uh tampi tak om mah ding hi. Hi mah ta se leh tuate hangin ah hanciam takin ah ma ong panto zel ahih manin ah hih lai mun san panin ah Zogam a ding ma a pang khempeuh zahtakna hong pia phapha ung. In ah amah i phawkna in ah maw, Zogam salpha cih la ngai phot ni mate. In ah den ciangin ah ama a video tomno siguinate a kipan ZWP te zong va kihel thei in ah tua lai mun san ah zong puankhuhnate khong va nei thei ka hih manun video ka neihte uh zong etkhopna zong hi dingin ah a masa in ah amah i phawkna le zahtak i piakna in ah Zogam salphate lungngai kawmin ah la khat, Zogam salpha Stephen Mang la ngai phot ding hi hang. Upa satsa i Zogam leitang an bang it vangin, singta lua din cin vom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei a hu salphate, na sang min ngai phadiak sang zo ta lai a. Upa satsa i Zogam leitang an bang it vangin, singta lua din cin vom cia zong ka phal lo. Nuntakna tanin gam le lei a hu salphate, na sang min ngai phadiak sang zo ta lai a. Sansi luangin na tu khaicite mawk luan mawk vei lo ding, mawk maimal lo ding, hong po kik pelmawh ding zo sin lai a. Zogam a ding suahtakna khaici hong i pelmawh ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, Zogam salpha, khau bang hong sutsut ding. Umtak sang ei na sumlu, leitak sang piaktak sang ei, elom sang ei Zokhan khual bang hi maw. Tungsian mangin i Zogam zing ni hong suaksak ding a, sun nitangin nunnuam lam bang pak ding. Sansi luangin na tu khaicite mawk luat mawk vei lo ding, mawk maimal lo ding, hong po kik pelmawh ding zo sin lai a. Zogam a ding suahtakna khaici hong i pelmawh ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, sansi luangin na tu khaicite mawk luat mawk vei lo ding, mawk maimal lo ding, hong po kik pelmawh ding zo sin lai a. Zogam a ding suahtakna khaici hong i pelmawh ta hen. Sim lei bupin na tangthu hong sutsut ding. Oh, Zogam salpha, Hello, hello. Zogam salphate nakpi takin ah zahtakna pia hang mate. Ko bang hi le ung, video te en kawm in ah, video te ka ngah phet un ah, zingsang tungin ngah kha ka hih man un ah, hih lai mun sana nong muh teng bang khitui a luang ngiat mate, a na kapkap. Bang hiam cih leh i Zogam ah hih bang i tuahna hang pen melma do gal om lo hi leh hih bang tuak lo ding hang a maw, lawmlawm ta zen ci-in ah, nute, hih video te khawng ka et uh ciangin ah khitui a na luangluang hi ung. Bek tham lo in ah, ko sung lakah zong mate, hih video te khawng ka et uh ciangin ah khitui luang in ah nasepna mun pan bang boss te bangin hong ciahsak om hi. Nute ka hi uh leh pilna siamna bel kinei lo mate, pil lua ung siam lua ung ci-a hong kipan zong hi ka hi kei vua. Ahi hangin ah i tangvalte a dingin ah noptuamna mun khat panin, kiu khat panin noptuamna a om khak leh ci-in ah a kipan ka hih mah bang un ah, note i nong mapanpihna hang un hih zah ciangin ah na kisemto in ah, ahi hangin ah hih bang dinmun khawng i tuah ciangin ah a laina pente zong ko nute mah hi ung mate, sibup liang mah in ah, tuk valval liang mah in ah, i gam a dingin ah laitang nate ka hih man un ah khat veivei ciangin zong paukhial mukkhial ka hong neih uh leh zong nong maisak ding uh mate. Inn ah i om i nute in ah khat veivei ciangin ah hong hansan zel, hong lunghimawh pente nute hi a, hong it pente zong i nute, i kitangsap hong thei pente zong i nute ahih mah bangin ah, tuni in ah zong tangvalte a dingin ah hih bangin ah a nuntakna a pia khinsa Zogam tangvalte le a cian lai Zogam tangvalte a dingin ah nakpi takin ah thasanhuai mahmah lai hi lo hiam? Bang hangin ah ei nute hih ci om mawk ding hiam ci-in ah tuni in ah no teng muanna tawh live ah mate, khatvei hong pai in ah thu hong gen, sum hong dong kik mate, bang hiam cih leh i ta a beisa in zong na tampi tak i kisem zo khin no teng hangin ah, ahi hangin ah tutung bang a phual ah ka va pai uh ciangin ah ka va muh khak thute uh ahih leh i tangvalte hanciamnate nasia mahmah, gam le nam a dingin ah eite in ah bangmah i theih loh kal in ah amaute in ah guahzu daikai nuai khuavot nuai ah duty khiukheu khawng in ah mate, a omte ka va muh khak uh ciangin ah nakpi takin ah lungsia le lunghimawh in ah amau a ding bang panpih zo lai ding i hi hiam ci-in ah ka lungngaihsut mahmah uh mate. In ah i gam a dingin ah si hun lopi in ah i tangvalte hong si in ah bangbang hi ta leh a sihnate uh manpha ka sa. Bang hiam cih leh nuntakna khat tek a kinei hi a, ei zong bang hun ciangin si ding cih kithei lo mate. Ahi hangin i sanggam bangzah hiam khat in ah gam le nam a dingin ah a nuntakna hong piak khit uh ciangin ah, amau minte pen kilo lo ding hi mai mate, Zomite tangthu ah kilo lo ding. Bangzah kum, bangzah kum in ah Pawi gal ah hih zah in ah a nuntakna uh tawh i gam hong lei khin hi ci-in amau minte pen kilo lo, kilo lo ding ahih manin ah khatvei ciangin zong hampha ka sakna bang om hi mate. In ah khai le a dang tangvalte a dingin ah ei a nungta lai hu a sang thei laiten a an kham ding bek uh mate, i pia lo ding i hi hiam? I sum le i pai tawh i gam a ding mah pang lo ding i hi hiam? I tangvalte duty a nuntakna kham in a om lai san takin ah pawlkhatte inn sung, inn mun, inn nuam takah om mate. Hih tawh kei kisai kei ei ci-in ah lunghimawh om phiuphiau. ZRA te gal lel nu ci ei, lel tak lel ut no gina lo ci-in ah mate. Ko cih takah hong ko pawlkhat zong om veve mate. Hong ko ko kei un, ZRA te a bei ni in ah na minam a manthan ni ding hi ahih manin ah na minam a manthan loh nadingin ah hih lai mun san ah tuni ah hih live a ente in ah na sum na pai tawh mang pang thei hi teh. Ko pen ko a ding bek hi het lo in mate, hih i minam galkapte a dingin ah ka ngah zahzah uh tawh a pangkhia, neih ngah sanga tamzaw bang a kipiakhia zezen a a pangkhiate hi ung cih maw. In ah beisa in ah ko ka gensa mah bang un ah ante kipuakto in ah, moh tuamtuamte kipuakto in ah, gan li zong kigo maw. In ah tuate zong den lam ciangin a video in ah hong khah zel ding hi ung mate. Gan li kigo in ah, mun thum panin ah a video clip te kingah khin ta in ah, a dang khat bel kingah nai lo mate. In ah no teng ei teng i panpihna hangin ah, ahi, a tampi lua i phisi zawh loh hangin ah tangvalte gilkial lawmlawm sa duhte, sa duhte sa kipia khin zo ahih manin nakpi takin lungdam hang. In ah hih pen khatvei, kha khat in khatvei bek sa a nek zawh nading maw, ahih kei leh a duty kawm un ah PK bek a hai zawh nading uh maw, ahih kei leh a duty kawm un ah muamkhum bek a muam zawh nading uh maw, nute in ah lunghimawh mahmah ka hih man un ah no teng i nong piak ding uh a lamen a mate, hih lai mun san ah hong pa ka hih, hong tu ka hih man un ah na lungsim ah suak zahzah mat tawh ma nong pan nading un ah hong gen nuam ung ei. In ah tu in ah la khat tawh mate, U Suan No in ah hih ZWP ten live concert na neih ding uh leh kei zong la tawh hong kihel ning ci ahih manin ah ama la khat ngai ni inla, tua sungin ah na lungsim ah Zogam a ding bangzah vei na hiam cih mate, kha khat in khatvei ta bek hong dong ding hi ung mate, sum bang hiam cih leh tua kha khat a khatvei i donna hangin ah, kong donna uh hangin ah i gam ah na lianpi tak kisem khin leh kisem lai nuam ahih manin ah hih bang nasep hoihte nusiat theih hi lo ahih manin ah Zogam anpham hong dongin na ngaihsun inla, nidangin na piak khit leh zong tuni in ah Zogam anpham dingin ah na khut pham uh hong pham kik un. In ah India hi ta leh, Malaysia hi ta leh, US ah hi ta leh mate, leitung mun tuamtuam pan kipia thei ding hi. Australia ah zong kipia thei ding hi. In ah na piak nopna munmun ah comment te ah hong at leuteh ko hong hopih kik ding hi ung cih hong zasak ni ngei leh maw, tu in ah la hoih mahmah khat U Suan No tung panin ah ngaihkhiatna nei ni ngei leh. Mimbang pianna gam lei en lawm no, a mi zata nun nuam a lenna, sianin lum bang hong sung aw. Tul le zual lai zong cil le tuai tawh, sa bang tanna zo lei a. Tunu Zogam lei an bang it a, zaica sil lo ma ciang kisuan sa, lai zong sa lungdang lo aw. Lungdam mahmah ei mete, star tampipi hong zusak guah bang hong zusak ziahziah na hih man uh na lungdam ung ei. A star bek hi lo in ah mete, sum zong hong pia thei hi uh teh ci maw. In ah comment te ah hi ta leh Facebook message te ah hong na koihsak un ci. Tua khit teh a piak nading pen i piak ngeingei, kong gen ngeingei sa mah bang ah khatvei hong gen pha lai nung ei. US gam ah pen zomiwomenpower@gmail.com tawh Zelle panin kipia thei ding hi maw. Malaysia panin ah Ni Nuam tungah kipia thei ding a, Australia panin ah Pu Khup Son in ah hong huh thei hi. India a ding le Kawlgam a ding pen Messenger hong khak le uh teh, tua hi leh ko hong na thuk kik thei ding hi ung ci hong pulaklak nuam ung ei. In ah i khai leh mete i minam a ding in ah i hih theih tawp sit lo in ah mapang ding in ah kizawn phapha hang ei mete. In ah bang hang in ah hih zahtakin mapan huai hiam cih leh i gam pen mite in hong deihgawh, hong simto ngiat mete. Hong simto ngiat ei mi kiangah gal a va sim hi lo hang a, i gam sungah inn phual zangah gal hong om ahih manin i dal lo a phamawh ahih manin ah tua hangin ah hih lai mun sanah hong om ka hi uh hi. Nang le kei pau-enna nak kisap mahmah. Zomi za tun hi leh 300, 400 phialin mete hong en. Tuni pen chief guest nei zo lo, bang hiam cih leh no sum tampipi, no kiang pan sum tampipi nong piak ding uh zong lamen mete. La zong tampi tak a ngai nono hon ding om ahih manin ah tuate le hih video te khong en kawmkawm ding hang a, tuni pen i hun nuam takin zang to ding hi hang maw. In ah la pen Malaysia panin zong la hoih mahmah, Kopnu in ah aman hoih takin ah hong na khumsak in ah, nute in hih bangin ah i live panin ah sum, concert nei in ah sum zong ding na hi uh leh kei zong ka hih theih bangbang Zogam tangvalte a ding ka hih theih tawp sit lo in ah ma hong pang nuam ing ci-in ah, studio te ah na khumsak in ah la hoih mahmahte hong piakhia ahih manin ah Kopnu kiangah zong nakpi takin ah lungdam hang. I gam i lei a dingin ah lasa theite in lasa ding hang a mete, thugen theite in thugen ding hang a, piakhia theite in piakhia ding hi hang. In ah pia ding a nei lote in ah thungetna tawh pang ding hi hang. Bang hiam cih leh i gam sungah tualgal hong tung hi mete. In ah na upmawh simsim uh, hong pia ding a na upmawh simsim uh, Kawlgam lamate kiling nai lo mete, a tamzaw pawlkhat. I khua ah gal tung ci-in ah na message le uh teh maw. Khuakim ah gal tung ahih manin ah i khua ah gal tung hi lawm na ci le uh teh. Gal a tung mah hi. Kawlzangte ah, Manli Zangkongte ah nang nuamtakin na om in ah, Korea, Japan, koikoi ah nang nuamtakin na om zongin ah, na pianna na khua ah, na khualui ah gal tung hi. CNF te in ah bukphilte bang hong matsak in ah tu dong khah nai lo hi. Bang hun ciang hong khah ding hiam cih kithei lo. Hih thupiangte pen tu le tu a thupiang bek hi lo in ah, a beisa 90 le cih lai khawng in ah ka na tuah thuah tuah thute uh hi in ah, a thei zong om lai ding hi hang mate. Khangthakte in a thei nai lote na hi uh leh, hihte pen nidang a a piang ngeisate tun hong repeat a hong piang, hong piang kikkik ahih manin ah, hihte pen kimangngilh bawl thei hi lo hi. I gam sungah tualgal tung in ah nang kimangngilh a, khutzep hilhial a, ei, a zo penpen kei ai tuam ci-in na om leh, vantunga Pasian in ah hong awi mah ding ahi hiam? Zomi ah hong bawl Pasian in nang hong awi mah ding ahi hiam? Tuni in ah kingaihsun pha ni in la guaite, i kulhpi ciang khawm ni mate, i kulhpi i cianna ah no innkuan bangzah in nong kihel khin vua, bangzah tu kha mat kha ding kihel sawm na hi uh hiam? I anphamte sungkhia in ah i gam a ding ma pang khawm ni mate. In ah la khat Kopnu ah la khat ngai ni ei. Ei mete. Late i zak ciangin ah gamgi bang i kikhen mai zaw sin lai a na e ci mete. Zomi hi na kikhen khen lai ding i hiam aw mete. I galte ong lut to in ah bang hangin ah do khawm thei lo ding i hiam. I melma kua, i laizom kua hiam cih zong a tel thei dingin ah i live a ngaite Topan thupha hong pia hen. Pi Hau Niang te ya, Pi Khan Lun te, sum ong lut om hia, tu sung tengin ah ong a lut om le ong gen dih vo. Ziu Pau Khai El Cin maw dollar 100. Nau Kham dollar 50. Tu ciang star zong tampi piang kipia i maw, Mungta Nau Lak 5100. Cia Tuang 1000. Ciam Pel Lo Mang Bem 558. JS Khai 500. Na Mung 200. KK Tuangpi 200. 200 tung siang sim ding ei maw, ong kidem ziahziah lai lo, lungdam mahmah ei. Lungdam ei mete, star zong na se lua ei. Lungdam ei, star nong piaknate uh hangin ah ko na lianpi na sem zo mate, na kisem thei in ah tangvalte ki-en zo bek tham lo in ah cina luna khat om le zong nute in ah na en zo hi ung mate, na en na ve zo, zatui zahate ka leisak zo keu na amau i a hua kha ciang bang na ki-en zo ahih manin ah, no star nong piaknate uh zong maimang het lo hi. Hih lai mun san a sum nong piak uh ciangin ah, sum nong kiat uh ciangin ah, a man nei mahmah in ah, a kisam mahmahte kiangah a tangtun thei, a tun theih nadingin a nuten ka hanciam bulpi pen uh hi maw. In ah meigong nu sum piak mah bangin ah sum neih man hi lo, phal man a nong piakna tungtawn un ah Pasian in a zah tampi thupha tawh ong thuk kik ta hen. Pi Khan Lun, nang gen nop na nei hia? Bang ci? Kam khat kam nih ong gen dih ve leh. Lungdam ei mate, a beisa hun a kipan ahi zongin ah tuni ciang ma ong panpih tha ong piate tungah maw. A masa pen in ah, hih dan in ah, nupite tha nong piak man un ah maw, lungdam ong ko masa ing. A nihna in ah no i mipite ong kihel kei le maw, kote hanciamna a mawkna suak ding, mipite le Pasian in kote ong makaih man a, Pasian in ong ompih man a, hih ciang a tung. Tua le i sepzawhna, tu ciangciang i sepzawh khempeuh mipite sepna hi zaw maw. Tua ciang a ong hu ong panpih mipi khempeuh le bai a, itna deihsakna tawh thapiakna kam ong gente tungah zong lungdam mahmah ing, kei mimal tungtawnin maw, tua ong gen masa nuam ing in ah, tua khit ciang mailam ah zong tha pia lai ni. Kuamah i thanem loh ding, a thanem thei i hih loh ding maw. I thasan ciat ni, i om omna pan thungetna hi zongin ah, sum le pai ahi zongin ah, i pan theihna munmun ah i lungsim thungetna bek ahi zongin ah ma pangkhawm ni cih ong zawn lai ing e, lungdam e le. Hi ei mate, ZWP in ah nakpi takin kihanciam in ah Kawlgam sung hi ta leh, India sung hi ta leh mate, leitung mun tuamtuam panin ah nute i gam a dingin ah nupite in bang sem thei i hiam ci in ah i ma pankhop theih nadingin ah, vai kihawmhawm in ah, tu in ah Lamka lam a nupite in zong ong huh in ah, hih Eastern lamah ong hawh thei uh mate, ong hawh thei bek tham lo in ah, i tangvalte zong muhsak thei, hih ci bangin ah sak le khang a Zomite kikhen lo in ah, sak lamah galdo le zong ei zong kipeng tuan lo a, i beh i phungte, i unaute Meitei gal na tuak uh a, i lunghimawh mahmah hi. Tu in ah khang lamah hi le zong mate, Kawlgam lamah hi le zong Pawi gal kituak in ah nupite mah om khong thei lo in ah nupite mah in ong lainat hi. In ah hih lai mun san a nute, hih zah taka lunghimawhna ah note nong kihel kei uh le kote in ah bangmah sem thei lo hi uh. Khat veivei ciangin kam khum lo in ah ko khawng ka khawng ong zang kha thei zel hi ka hih manun tua zong mate, mawhmaina ong pia vo mate. I sepkhopna hi ei, i vekin ah i mapankhopna hi ei. Zomite i mapankhopna hi ei. Zomite ma i pankhop kei leh i kulhte a kicimcim hi ta in mate, a kicimcim. Kulhbangte panin ah mite ong lut in ah, i nu i pate ong kaihkhiatsak in ah, i sanggamte ong kaihkhiatsak in ah, a ut ut banga ong bawl pen nang lungnuam takin en lai ding maw? Hih pen nuai uh tawh lai hi hi ci ci thei lai ding na hi hiam? Nuai uh tawh lai hi hi leh mite Sakasa om lohna munah hong pai nawn lo a ding hi mate. Sakasa lah om lo, sitkawngsi lah om nawn lo, bang hangin ah hih lai mun sanah i gam i lei ah hih bangin ah tualkal hong phual a hiam? Kuate hang hiam, kuate mawhna hiam? KIA te le TNLA te a kitotna uh hang, sitkawngsi a omna hang hi lo mate. Gam kitu hi, mun kitu hi. I leitang ithuai hi, ei zong i leitang i kep ding hi. Kawlgam ah inn hoih lianpi na nei ta zongin ah Zogam Kawlgam ah phut ning kici thei lo hi. Leitung khuavel ah, khuavel pumpi ah na vakvak zongin ah ko hih lai mun sanah Zogam phut nuam ung ei va ci lehteh kuaman hong na deih lo ding hi. Ei pupa gam, i phuhsa gam, sisan tawh i leisa, Pasian hong piaksa i gam Zogam mate, hoihtaka i kepbit kei leh mundang koimah mu thei lo ding hi teh. US gam ah na om in, gamdang ah na om ta zongin ah Zogam leitang mite na nei nawn kei lehang om hiauhuau ding hi teh mate. Na inn hong kibuluh taktak henla hileh nang US gam ah inn hoih lo hoih na om hangin ah gam le leitang nei nawn lo minam hi lehteh bang danin na om ding a? Tuni in ah bang hangin ah Zogam le Zomi a dingin ah piakhen lo teitei ding na hi hiam mate? Piak loh a phamawh hi. Piak loh a phamawh ahih manin ah i piak loh, Pasian in zong hih lai mun sanah beina lainatna na neih nak leh pia in mate. Na piakna hangin supna om lo ding a, hih hangin ah thupha ngah ding hi teh ci hih lai mun san panin ah hong pulaklak nuam ing in ah, hih hong ente lak panin ah la a ngen nuam khawng om leh i hong dia, bangzah khawng tawh kingensak thei ding hi a leh. Gen dih vua. Ya, comment khawng pan la hong ngen nuam khawng a om leh maw? Tua zong ei fan zong ei ciang a mipite i thapiakna zong tampi tak kisam ahi teh, a la deih mahmah khawng hong honsak un a cih leh bangzah khawng tawh honsak ding hiam maw? La bel hon ding honpi khat om lai maw? No, a Women Power te a huh, bai a tha a pia kawm, a panpih kawm le i la, mipi a ding a la hong ngente maw, 100 i ci dia. Dollar 100 maw? He, dollar 100. Australia khawng hi leh zong dollar 100 maw? Mali zong hi leh dollar 100 maw? I om omna mun tek a ding a 100 mate. Idea, tua ci ni mate. Tua ci ni, tua ci ni. Omna mun mun i 100. I omna tek Kawlgam a ding a bel 50,000, 10,000 khawng, 50,000 khawng ci dia. Kawlgam sum in maw? Aw, hi ei, Kawlgam ci ni a. Kawlgam sum in 50,000 maw? Teng khat ci ni, gam a ding ei te. Ai ve, teng khat ci ni ei. Okay. A tam lo dia. Gam a ding tam lua ci bang om kei mate. Tam lo, tam lo. Bang ci sa nei a le ci, ni cin nang. Hoih ding maw? Okay. I vek a thukim hi leh tua leh Kawlgam a ding teng khat, US a ding 100, i om Australia pan a zong 100 mate, la na deih mahmah uh om leh 100 tawh hong request vo, hong honsak ngiat ding hi ung mate. Hih pen ka la ngetna tam lua hi hong ci kha kei vo maw? Bang hiam cih leh i tangvalte a ding hi ei. Muam khum a kipan kipia to mate. A cim uh ciang a ding cin ah, mamite, muam khumte khong kipia in ah, na lungdam mahmah un ah, hih dan a amau lungdamna i muh ciang a ko piapia nuam e, kha khat a khat vei ta hih dan in donate nuam lua hang ci. In ah ka kikopkup uh ciang a ko zong kha sim in bel member teng kidongdong in ah, hih sa ko member teng sangin a tamzaw pia khe nuam lailai mate. Nute in tate it lua mahmah ka hih man un ah, nak piakkhiat nop lua lai ka hih ciang un ah, mipi kiangah zong dong ding hi hang. Ei bang lianlian in ah, i Zogam tangvalte a panpih nuamte a ding in ah, mohna leng a kipuak to mate, mohna leng niangtui moh muam khum cih dan khong a puak to in ah, ka lung uh kim ngaungau ahih ciang a, in ah, hih lai mun san ah, amau lah lungkim, ei a piakhiate zong piti ding mate, video khong ah na en kawmkawm leute, ya. In ah, a piakhiate zong lungkim ngiat ding, hih dan nasep hoihte ah, bang hang a ei thanem in om dekdak ding i hiam, tha san ding kha khat in khat vei ta, Zogam tangvalte a ding in ah i puak zawh nading cin ah, ko ka hanciam uh hang no hong pia kei lehteh kipiakhia zo lo ding ahih manin ah, pangkhawm in ah hatna hi mate. Tua ahih manin ah ma pangkhawm ni ei maw, ma pangkhawm ni ei. India pan comment te zong sim kawmkawm leng hoih ding hi ve aw. India pan 1000 i ci dia. India pan maw? Thei lo kei bang, hi India pan hi leh Pi Hau Niang, song phiat sang ni ei, Pi Hau Niang. 1000, 1000. A tam lo dia, India pan. 1000 tam lo e. 500 pan a tung sia ci ni. 500 pan a tung siah maw, India pan. Oh, okay, okay. Okay. India pan pen 500 pan a tung siah ci zen ei. Ina, tua zong kipsak pah ziau ni mate, kipsak pah ziau ni ei. Ina, i piakkhiat zawh zahzah Pasian in hong thuk kik ding hi ei. Ina, a om ma mate, langen khawng a om ma ina. Ya, Daniel Zomi, Daniel Zomi ina maw. Kei lala ong ngen zo kei ning, a lem 50 tawh ong kihel ni ngei nute ci. Lungdam luai. Guaite khut betna tawh pia dih ni. Mate. Ko nute pen 10, 20 zong lungdam ngiat mate, hih lai mun sana pen ko tuni tak no kiang pana a nong piakkhiat ding uh a lamen a hong tu ngiat hi ung ei, 10, 20 le zong lungdam ngiat, bang hiam cih leh 10, 20 na cikhum lei zo ding maw, muamkhum lei zo ding maw, moh lei zo ding, mani bangzah lei zo ding a tuat ngiat hi maw. Liantawng RCM. Liantawng RCM in hong ngen ei. La khat na etsak vua le media pung e. Okay, okay. Ina Liantawng a media ten a lem dia Liantawng, Liantawng a ki en, a ki ngai theih pah ding le zong ngaihsak pah ni in la. Tong khang mai. Liantawng pen live sima sum hong pia den mate. Amah bangbang Zomite hi leng i gam bang hangin a la kik zo lo ding. Amah bek mi hi lo ai maw, amah bek Zomi hi lo. Amah bek Zomi tangval hi lo hi mate. Ina guaite thasan ni ei. Ik sik lo kei ni ei mate, khatvei ciang maw inn khawng a kang tum thei, bom in hong kha tum thei ziau hi ei mate, i piakkhiat hun laitakin a, i piakkhiat theih laitakin a, i gam a ding pia khe ni. Pasian pau lo in maw ni khat nuntak ding zong baih lo hi ei. Pasian ni ah hong piak khu i neih lai, Pasian hong piaksa sum le pai i neih lai, i gam a ding piakkhiatna sum nam lo ding hi ei. Ci ni ei maw le la nga. I bana TZ Kampi in 100 hong thun ei maw i bana. Oh. Ya, Pu Zam Thang in zong, ka u Sang in zong, kei 20 ci lian ei. Ina na na ciapteh sak bo. Cin Khup 20, Cin Khup 20 maw. Nashville pan. Wow, wow, wow. Lungdam hang ei, lungdam hang ei, ciamteh ziazia. Cin Khup 20, Zam Thang 20. Ina, tua kawmkawm ina, Liantawng la, a lem le ngai ni in la, comment a hong na koih ziazia bo maw. Comment a hong na koihsak ziauziau bo, ko 10 nong piak uh le zong lungdam lua maw. 10 ina, mami pha bangzah hiam khat lei zo kha thei mai ding maw. Tua hi ciangin ah i tangvalte gilkial in i koih loh nadingin ah ei mipite in i hanciam theih zahzah hanciam ni ei. Ok, i det Liantawng a pen den ciang hon sang nung in la, tun, Suanno la khat hong leuleu ni mate, Suanno la khat ngai ni, ina hun bei ina, ZWP te live a ding ina, a la a awte, Zogam le Zomite a ding ina, a siamna a awte tawh ma hong pang, suan la siam, Suanno tungah nakpi takin a lungdamna hih mun panin a ko phapha hang ei. Ina ama late khat ngai ni ei. Singtang gamdangte nunna liangvai sangga ci om nawn lo. Saulim lianhuai a zalin liangko tan bangkim laikuang um khawm ta uh. Galkhua donbawi Zogam zun lo tulpan ka Taimang sin thu hawm siamte, tungthang van aksi bang tang e. Saulim liamnuai a zalin, vonza tan lengte thangvan ma le ta uh. Kimpi namdang nen niam ding, sianmang in deidan nei tuan lo. Zosuan Zogam von tawite, zun lo tulpan kai tum bang vuai mai ding maw? Nunnuam Zolei dawn suang ding, lungei Zo tun lumin lun ding, khangthak Zo von tawi za tamte, kua hiam dai bang hong kha, kua hen kol bula pai bang kha mi hiam aw? Nunnuam Zolei dawn suang ding, lungdei Zo tun lumin lun ding, khangthak Zo von tawi za tamte, kua hiam dai bang hong kha, kua hen kol bula mai bang kha mi hiam aw? Khai le, khai le, mate, Pu Suan No in ah, langum ngek tak ong awi ngeungeu in i kah tamte hi mate. Kua hen kol ah vai bang tham i hiam aw Zomite. Kingaihsun ni ei, kingaihsun ni ei mate, tuni in ah, hen kol ah, kua hen kol ah tham i hiam, i henkolte i sut nading in ah, ma i pan loh phamawh ahih manin ah, ma pangkhawm ni ei. Hiah, comment ah la, sum hong pia om ve aw mate, Pi Hau Niang. Na mu kha na? Om mah ei, comment ah sum hong pia. Tu ciang ciang hong sim kik pha ning ei, hong pia teng maw? Ok. Khai El Cin, Khai El Cin 100, Nau Kham 50, Daniel Zomi Malaysia pan 50, TZ Kampi 100. Hong thun khin pahpah uh hi ei maw, a tamzaw. Tua ciang Zam Thang 20, Cin Khum Nashville pan 20, Cingnu 50, Lian Tawng RCM 150. Hong thun khin ei. Lawhcing papa, Lawhcing papa 20. Hi teng ngah ta hang ei. Tua ciang star zong tampi tak hong kipia. Hi ni na. Tul siang sim ning ei star. Ok. Job Tuang, 1120, Mungta Naulak 5100, Cinpi 1000, Cia Tuang 1000. Hi teng hi. Wow, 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 wow. Lungdam lua mahmah ung ei, Topa'n thupha hong pia semsem hen aw. Hiah, comment ah khat om lai mate. Khan Lun nang sim dih aw, na mu hia? Niang Bawi, Niang Bawi 50 maw? Lungdam hang ei mate. Dollar maw, dollar 50. Dollar 50. Tuni pen bel la Zogam ngaihna la bekbek ngai ding hi mai, la ngai dingin na kiging ngiat vo mate. I Zogam ngaihna late ina i lungsim ong lawng ngiat ding ina zong lamen hang mate. Ina a share nai lo la uk na lawmte na gual uh om le zong na share sak vo, tua pen Zogam a ding fundraising ahi man ina i vekpi a i power theihna ding ina, ina sum nong piak nop uh ciang ina hiah i live i a nuai ah na taitai sak ungin mate, contact number te zomiwomanpower@gmail.com ah na ong na piaksak vo US pan ah maw. Ina dena Liantawng late hi ta le zong ong kingen om mate koih lai ding. Ina tuna a kiging ding ina San Hoih maw, San Hoih ina live pan ina la ong sa ding maw. Ina tua sungin zong no comment pan ina ong piapia thei hi uh teh maw. Ina tuni pen Zogam ngaihna la sut ngekngek ding. I lung zong ong zuang mawk hi e, i gam sungah gal hi banga tung, tual gal taktak a kido taktak nidanga i gengente ong tung taktak mate, lawmte planning hi dan hi cia i gengen teng ong tung taktak ahi maninah kei innkuan sung liana ong tun mateng ci kei in na khuapih na tuipihte kiang tung khin hi mate. Nang Zangkong Kawlpi Manli ah na om hanginah na pianna na vangkhua ah, i vangkhua ah dogal lang e, khuai bang hang e, melma dogal inah mapang lo ding i hi hiam cih maw. Inah tu inah San Hoih inah aman amah zong ahi theihna penpen ci inah la khat tawh live pan inah hong sa ding hi ei. Vehna i khak dollar 100 tawh amah i a kisap pen khong khat a cing thei dandan inah na na leisak uh ngei. Mah zong damna in hong nei pah in. A simpawngna dam pah nading. Zomi Women Power te na maw, naute cina hi lian le vai a omte tungah dollar 100 ta vehna maw. A sum khen tawh kizui in a kikhel in nanga pen 8300 lai. Hello, hello. Gam it vang khawng a mate laizom kikhen ngeungau khawng a i om ciangin ah i tunnu Zogam nau bang a kap ngeungeu hi ei maw. Ina Zomite tunnu Zolei nau bang a kahna mu ding hi hang. I tuni in ah ma pangkhawm lo ding i hi hiam cih a kizon phapha hi ang ei. Ina khat in ah, comment khat ah koi a personal ah pia nuam cin mate, a hiang ko kiangah ko tua nong muhte Facebook te ah ong pia thei hi uh te nong piak nak uh leh ko Women Power sum na pia hamtang ding hi ung ci maw. Pawlkhatte in ah a piakkhiatna zel pan a piakna senpi sa lo ahih manin ah, personal tungah ong pia nuam ngiatna om uh leh, Facebook in ah, San Hoih Nu Facebook hi ta leh, Hau Niang, Cing Khan te, hia SB Tin te Facebook panin zong contact thei hi te, tuate kiangah na piak nak leh Women Power ong tung teitei ding hi ci. A ne sim ta sim ding om het lo hi ung mate, tua ahih manin ong pia ziahziah lel vo, mimal tungah hi ta zongin, Masu kiangah zong na pia thei hi uh te ci mate, amah pen ong kihel thei nai lo, ama buaina tawh mailam ah bel ong kihel thei dingin lamen hangin maw. Tuni zong amah zong buaina khat nei ahih manin ong kihel thei lo. Ahi hangin ah na piak nop uh leh Masu kiangah zong kipia thei hi ci. Tua ong gen nuam ing ei. Ina la ngaih ding tampi tak om in ah, la ngaih dingte lakah kua hong leuleu ding i hiam aw? La ong kingente hong phot ding i hiam aw, thei lo maw? Bang ci ding i hiam? Lian Tawng a hoh 150 tak tawh ong ngen ahi teh. Tua hoh hong le hang a hoih tam. Bang ci sa nei vua? Hong ni, hong ni, a dang tampipi zong ngen lai ko. 150 tawh ong ngen hi mawk kei teh mate. Lian Tawng a hong sak phot ni ei. Ina San Hoih in zong la ong sa lai ding hi mate. Tua le la hoih tampi tak zong om lai. Ina kuamah cim het lo takin tuni pen la ngai kawm, Zogam a ding ma pang kawm. Tua dan dingin kingaihsun ni inla, no zong la na ngai ngiat vo mate, a thu ngai in ah, a sum a pai zong tawh a nuai a comment ah ong na at un cih kizasak phapha ngei leh. Heina tung in dangta lailung zuang veng e, lungdei sim thu sut a, kolpi vual ngai tung tawh, nuih ciang i lel lai ni, long bang tu dia lawm lo, Zogam vangin tuang nung, sia mai ta hang e maw. Tolai dai bang theng la, Zogam a hong pal ciang, gua bang a hing lai teng, dawn bang tuak kimu ciang, Zotui nun khum ning zo ding, aw lungdei teng kim nawn lo ding. Tuni muanlawm liama, khua hong zingin, Zogam vanga tulvua, luang le zan hial nuai-a, genthei thuakin laigil, kial le sel lungzuan tawh, i Zo leigam hong pa, lun ding hai bang ngak la. Tolai dai bang theng la, Zogam a hong pal ciang, gua bang a hing lai teng, dawn bang tuak kimu ciang, bang piang a sawl bang, theihna Zo leigam, singtang hen tolbul a, simthu a lel lai teng, an lungciam in Zo lei, na von lia le tangte, sulkik le lo do ga, dai bang nawk zel nung e. Zo lai dai bang theng ma, Zogam a hong kal ciang, kua bang a hing lai teng, dawn bang tua kimu ciang, Zo tui nunkhum ning zo ding, aw lungdeih teng kim nawn lo ding. Tangpa do gal lai-a, a pa pham zongin, Kawlgam vaigam a hei, laizom tui bang om a, Zo lei vonten Zogam, huam bang a luah tak le, lungtuk tui bang tung hi, cin lai lungdam ning e. Lai dai bang theng a, Zogam a hong kal ciang, kua bang a hing lai teng, dawn bang tua kimu ciang, Zo tui nunkhum ning zo ding, aw lungdeih teng kim nawn lo ding. Lungdam mahmah hang e, i lasakte zong ngaihnop, i late zong zaknop mahmah in ah, Zogam banga, i Zogam hanga inn lum lo lum nusia a gamnuai a om i tangvalte khatvei ngaihsun phakik lai ni maw? Tuni tak a i pankhopnate thupi mahmah in ah, tampi, za tampi zong kingah ta in, tampi mahmah in ah hong hanciam lai un la, i tangvalte thothak daithak thuak a, zing an nitak an en i duh hun a ne sam, amau cianga an bang hun a ne ding, bang hun a lum ding ci om lo, hun nei lo lianga i gam i lei a humte khatvei lungngai kik ni maw? La hong ngak, la hong ngen, sum tawh hong ngente tungah zong lungdam. Tua ciang, star tawh tha hong piate tungah zong lungdam, sum le pai tawh hong huh, live hong ensak, like le comment-te tawh tha hong piate tungah zong lungdamna hong ko ung. I tangvalte khatvei lungngai pha ni, bang hang hiam cih leh amau i gam i lei mi hong ukna ding, mite khut sung i tun khak loh nadingin ah, luang kham in ah, nuntakna kham in ah hong pang i tangvalte khatvei ngaihsun phakik lai in ah, 10, 20 maw, pek khat pan a tungsiah pang thei hi teh cih, khatvei hong gen phapha nuam lai ung. Thothak daithak nuai ah bangbang ahi zongin ah kei zong ka pan zawh loh, ka va pai, ka pumpi ka pai khak theih loh hangin ka sum ka pai tawh sem thei ing cih lungsim tawh 10, 20 hong pang thei teh. Tu in ah, excuse me. Tu in ah US pan dollar 580 hong lut khin in ah, Malaysia pan 50 hi maw, Aussie pan, India pan le Kawlgam pan zong hong pang thei lai uh teh, hong panpih lai un, pangkhawm lai ni, i gam i lei hukhawm ni, i gam i lei hungkhawm ni, hongkhawm ni, do lai dai bang nawkkhawm ni ci-in ah, i panin ah itna tawh hong zawn phapha ung ei. Tu-in ah Pi Lulun la om leh nangman hong la to leuleu om. Ina la hong kingen zong om mate. Ya, John K Piang in Portland panin ah zong la ong ngen ahih manin ah, ho, dollar 100 hi mawk ei te, tua zong honsak pah ding ei hiam thei lo maw. San Hoih in zong la ong sa hen cin ah, Australia panin khat in ong ngen ahih manin ah, tua zong 100 hi pah ei mate. San Hoih in zong la khat vei ong sa lai ding, tua zong 100. Tua teng tua hi leh ong hi to hanhan ei mate. Tuni pen, hih tengah kong tut la hoih nono i ngaih buangin ah, mundang a pai le hang zong la hoih nono ngai ding hi leh te, ticket na lei kul ahih manin ah, tuni in ah, tua live ong ente in ah mate, ticket na lei tang uh hiam bang hiam khat in mate, Zogam itna, Zogam mitsuan kawm in ah, hih lai mun san ah, ma ong pang un, sum ong piakhia un ci in ah, Zogam faitham ci mai ni mate, Zogam anpham nute in kha khat khat vei ong dong ka hi uh. Tua lai mun san ah star te ong tong piate tungah zong nakpi takin ah lungdam ei maw. In ah tu in ah, John K Piang in ah la ong nget pen dollar 100 man ngai leuleu ni ei guaite. No zong no la deihte, midangte na ngaihsak nop uh leh comment ah ong na koih, ong na at vo maw, ong honsak ngiatngiat ding. Tuni pen nong at zahzah uh, a sisin khempeuh pen cilbawl loh taka gen ciatciat ding hi mai ung ei. Ana tun ah, John K Piang hi ong la nget pen honsak ni ei leh i vekin ah. Hello. Late a hoih hiam, mate, late bangci sa hiam aw guaite, la ong ngen zong om in ah na gamte uh le na omna uh ong gen leute, ko ong honsak ngekngek ding hi ung mate. In ah tua kikal Ong piak beh om na, Pi Hau Niang comment khawng ah na en man uh hia, bang ci. Ban khawng ah sum ong lut om hia. Cin Milun in ah 30 ong pia maw, Tuan Dam 20, tu ciang Nang Ke Piang tua la ong ngen pen dollar 100 hi na. Tua teng hi phot e. Tua teng mate. Gamdang lamte Aussie pana te zong ong kilok khe dekdek ta ve, Aussie lam, Malaysia Aussie lam pana zong la khat om mate sa nuai ah ong ngetsak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in ah anonymous in ah la ong ngen mate in ah sa nuai sa sak phot ni in la, tua khit ciang Niang Sen zong ong lut ding ahih manin mate, amah a paina, a paitohnate vuah, amah i a tui a cong tawm khat sharing bawlsak nuam hang ei mate. In ah live te a en kha nai lo kho, a share kha nai lo na om uh le ong na share sak lai un ci, hih lai mun san panin ah ong thum phapha nuam hang ei mate. Zogam a ding mapang nuam giugiaute, a mapan theihna dingin ah hih lai mun san panin mun pia ahih manin ah, a mapang nuam ding a na omte ong mention sak un la, ong na share sak hamtang un ci maw. In ah, tu-in ah i hih pen anonymous i ong nget hi in ah, Aussie pan mate, san hoih la khat ngai leuleu ding hi hang ei mate. In ah tua kawmin ah no zong na lungsim vuah Zogam la ong vun velvel khawng a om leh, i gam ngaihsun leng maw, i lungtang na hi ei, i dim ngeng na hi ei mate. I genkhiat theih loh, bang a le a kisam khat om lo mahmah e. Mihing thahatna tawh a piang ding zong hi pak khol lo ahi hangin ah Pasian thu, Pasian kiangah thu ngen in ah eiteng i kalsuan nak leh, a beisa ong zawhpih Pasian in ah mailam ah zong ong zawhpih ding Pasian hi mate. Israel-te Pasian, eite Pasian hi a, galvan le mi tam man hi het lo in ah, tua a nungta Pasian, vantung Pasian in ah i mate ong tolh, ong telhsak ciangin ah tu ciang ciang mate, Pasian in gualzawhna ong musak ahih manin ah, i gam i lei hih bangin ah i kalsuanpih leh i galteng khempeuh a bekin ah nawtpai zo taktak ding hi hang ci, upngamna tawh Pasian lamin in ah ong pulak hi ngei. In ah, tu-in ah san hoih a dingin ah san hoih la khat mate, request la khat ngai ni ei leh. Siam lo mahmah, zak nop mahmah ei maw. Tu sunga ong piak beh ahi, hih i la ngaihna tawh la ong teel Aussie pan anonymous ahi zongin ah, tu sunga ong pia, tu lasak sunga ong lut ong pia LM Lian 40 tungah lungdam mahmah ung ei maw. I piakkhiatnate Topa na zah tampin thupha ong piaksak hen. Gam sung ah thothak daithak thuakin, gilkial dangtak thuakin a om i tangvalte i mitkha koih in ah, amau i thuak gimna ahih kei leh amau i haksatnate i thuakpihna in ah pek khat pek nih ta i itna lakkhawm ni cih ong zawn phapha ung ei maw. Okay. Late zak nop i sa hiam aw mate guaite, nong piakkhiatnate uh hangin zong nakpi takin ah lungdam hang ei maw. In ah, la ngen nuam na om uh leh zong comment ah ong at vo mate. Tuni pen Zogam ngaihsun kawmin ah la, Zogam ngaihna la tampipi i ngaih ni suak ding a, maikal lamah bel mate a thu in ah khat veivei ciangin ah sum le pai sangin a thupi, a thu mahmah thupi i ci ta zong a, sum le pai om kei leh zong piang lo zel ahih manin ah, kha khat a khat vei ta pen Zogam anpham ong don sawm hi ung ci nuten maw. In ah, a thu bekbek zong piang lo sa mei ciang a, a la mate, anpham don ni pen la tawh ong zai sawm mai lamah zong mate, i Zogam leitang ngah kik mateng kuamah khawl lo e. Zogam ah dogal khuai bang a lang zongin mate, i pilna, i siamnate i bek a i suah loh phamawh. Nang siksek siam na hih leh Zogam a ding sik i sek hun ta. Nang bang bawl siam, lettama siam na hih leh zong lettama na pan kul. I pilna le i siamna tek dektak bek a i suahkhiat kul. In bang hiam cih leh tua nong muh teng i gam le leitang hi lo mate. Hih ka pau a thei khempeuh, min tappih a nei khempeuh i gam i leitang ahih manin ah, i gam i leitang en puah kei leng kuan vantungmite in hong puahpih lo ding ahih manin ah, tuni in ah i gam i leitang a dingin ah, lungsim thungetna zong nei kawm in ah, i neihsa le i lamsate zong pia ding hi hang ci mate. In ah Niang Sen interview ma deuh in ah la khat ngai lai ding, la pen tampi a neih ciang a, tuni pen maw, in ah U Suan No late a hoih mahmah khat ngai lai ni ei. Ken U Suan No bang la siamsa e, hih dan a la siam Zomi a it tampi tak i gam sungah hong pian beh semsem nading, a awte Zogam a ding hong sit lo, tua zong Zogam a ding mapanna khat hi pah mate. Nang bang a kiva, na kivakna munmun ah a mapang dingin hong zawn phapha hi ung ei mate. Nehemiah in ah i kulh a cian laitakin ah a innkuankuan a i gal cingsak, gal pangsak ci lawmlawm ei mate. Tuni in ah na innkuan in ah na pankhak le zong, bang a, i pan hun hi ta hi, i kulhte i cian hun ahih manin innkuankuan a pang theite pang ding hi hang. Innkuan a pang thei lote zong i siamna khempeuh tawh i gam i hut loh a phamawh hi ci, i galte i innsung i bangkua a om ahih manin ah, i pilna siamna khempeuh tawh sit lo in ah i gam hu ding hi hang ci mate. Tua tu in ah Zogam ngaihna a hoih mahmah la khat ngai lai ni ei mate. Tua khit ciangin ah Niang Sen in ah, Niang Sen tawh holimna khat tawm khat nei ni ei. Gen nop om hia ha, Khan Lun? Comment khawngah sum om hia, bangci a dang om hia leh? Denang lut thak Kangnu dollar 40 maw? Oh, okay, okay. Lungdam. Kangnu dollar 40, nakpi takin lungdam ung ei maw? Lungdam ung ei. In ah ko kiang lam panin ah hong gen pak ning, hia i Zo khankhual i lei ding lai a hong kikamciam khat maw? Tua zong, tua laizak a India 10000 hong ciam hi in ah, senpi van lo zato luh tawh bang tawh a buai khat in ah, tua Zo khankhual a ding a a ciam 10000 ai lak panin ah 2000 hong pia zo ta ei. Tua zong lungdam mahmah ngei, mangngilh lo a kipia tenten mah. Hi ei. Zo lia khat in ah hong khak ei, 2000 mah. Lungdam lua hang ei. I kamciam a, Zomite i ngeina taktak maw, zuau phuakphuak cih khawng hi lo ei maw. Thuman citak le kamciam gadih ti mate. In ah i sep zawh loh ding zong kamciam a pia nuam lote Zomite hi hang ei mate. A kamciam phawk tinten a hua hun lai-a a kamciam tua hong pia lungdam ei mate. Tua khit ciangin ah kamciam hong piasa pawlkhat zong om, hong pia lai un mate. Ko bel ka neih zahzah uh a khak ziahziah hi mai mate. A om bangbang tawh khak, hong kipia zahzah tawh khak, khat veivei bat khak zezen cih dan ka hih manin ah, lungdam mahmah ei, sanggamnu in ah a kamciam i Zo khankhual bang bel nak kizat mahmah ta mate. Tangvalten a zat dan la nopsa mahmah in ah thak sitset ahi tawh, tua kawmkal ah aman a kamciam hua hun lai-a a kamciam mangngilh lo a tu nong pia ahih manin ah Pasian in ah a kamciam a phawk tawntung a tanu thupha hong piaksak ta hen. In ah la a le ri le, Nang Kham in i ban a zani hong phun ei maw? Kua ne? Nang Kham. Wow, lungdam lua, lungdam lua. Lungdam ei. Lungdam lua ei. Den ciangin ah hih dan a sum nong thunna uh hangin ah i piakkhiatnate en kawm lai ding. Ka pianna Zolei Zovon tawi hi. Lai aw lam bang hong pi den aw. Zo suan zo tai zo von tawi ka lau lo e. Limbel zua sian mah ka Zomi hi. Matiang pei bung suan na ding pal bang hong nang lo aw. Ka tunu Zo leitung pan kai lo ding. Singtak huai bang hong hang lo aw. Melma dai bang hong nawk lo aw. Zo sil lai khuang bang kisa, kawl bang puk kik lo ding. Zo tunu tawh tong ciangsa pel lo ding. Zo suan zo ta zo von tawi ka lau lo e. Limbel zua sian mang tawh ko Zomi hi. Matiang pei bung suan na ding pal bang hong nang lo aw. Ka tunu Zo leitung pan kai lo ding. Zo suan zo ta zo von tawi ka lau lo e. Limbel zua sian mang tawh ko Zomi hi. Matiang pei bung suan na ding pal bang hong nang lo aw. Ka tunu Zo leitung pan kai lo ding. Ka tunu Zo leitung pan kai lo ding. Nasia mahmah ei mate, hiah comment te ah zong Suanno la siam lua, siam lua cih bekbek mate. Kei bang, ka neu a kipan a la te ka ngaih tu dongin ah use a nai lo mate. Zogam ngaihna la khong sak taktak ciang bel, khum ngaungau ei guaite, U Suanno tungah nakpi takin lungdam hang ei. Ina tua khitte kong gen nop a den a kamciam i gen le Lai Siangtho kamciam zong mate, om lai, ko zong ka Lai Siangtho vaikhak uh pen ngah nai lo. Ina ka ngah uh, a kamciam ong pia nai lo zong pawlkhat om, ong na piapia lai un ci mate, tua zong kizasak hang ina, salphate a ding ina, galna a pia nuamte, lainatpihna a pia nuamte, ZNTV Pu Sawm Lian kiangah na pia thei hi uh teh ci, tua zong hong gen nuam ung ina, tua kikal sung ina sum ong lutte zong, nong simsak thei ding uh hia Pi Hau Niang Awl, Pi Khan Lun. Ne le mia Khan Lun. Tua ong lut kik LM Lian ina 40 ong zel khin maw, ong thun khin. Tu ciang Nang Kham dollar 200 banah ong thun ei, kua hi cih kithei lo maw. Tu ciang Zam Lian zong dollar 100 banah ong lut ei. Star zong ong kibehlap ziahziah ei, lungdam lua maw. Portland pan hi ngel in ci ei, Zam Lian Portland te zong, thasan ni ei mate, Zogam a dingah a dual velh lo, Portland Zomite hi ung ei mate. Hong pai leuteh ka naupangte un ah Chin cih khawng thei lo, Zomi bek thei hi ziau mate. In ah Ni Cin nang gennop na nei hia, la khawng request thei beh ding khawng om dia, nang gennop na nei hia? Oh, ya, comment khat i lungdam e, khat veivei ciang ei le ei zong kiphat le nuam kisa i teng sim ning aw. Amigi Thang in ah USA Zomi nupite aw thupi lua uh ci ei, Topa Pasian in na khanggui uh kizom paisuak in leihauhna vanhauhna thupha tawh hong sulzuih ta hen ci ei. Amen. Amen. Kang na pei. Dena San Hoih a pen a sang masak pen comment ah siam lua, siam lua cihcih bek tawh, himah in siam lua zong himah in ah a ngen nuamte zong maw, na nget zawh zahzah uh tua zah tua zah cih ciang tan om lo cih zah khat in ahi zong maw, dena a lawmten 100 tung sia cin 100 na neih zawh kei tangial vua le zong hi dandan khat in kingaidam lel ni in la kingen kik cei maw. Siam mahmah, siam mahmah keuhkeuh a aw khum dakdak hi maw kaite, tua zong kingen kik thei ei. Cih dan ei, lungdam mahmah ei. I vekin i lungdam ei, hi dana Zogam le Zomi a ding ma pangkhawm thei i te maw. Ken khat hong gen pang ning ei, hi tenga Zel Nang Kham pen maw, Nian S Kim a cih pen in hong kamciam pen hi ei maw. Nian S Kim no sumte hong lut ei maw, lungdam mahmah ei. In Go Muan pa, nang zong San Hoih a khat hong ngen kik di ve le sum tawh. Go Muan pa Tawm Bing, San Hoih late khat hong ngen oh. Dena 100 Zam Lian pen San Hoih in ah a la, a masa a sak a ngetna dan hi ei mete. Comment te i et kik ciangin ah tua a kitelkhial hi ei. Den ciangin ah San Hoih lasakna ngai ni mete. In ah tu in ah Niang Sen nung in ah va paito in ah Pasian hong gelsakna tawh kituak ci ding hiam mete. Nupite in ah ka gel ka sawm uh sauvei hi mah ta se leh ko pen nupi ka hih man un ah buaina tuamtuam zong nei, naute dam lo, ko nupi teng zong a dam lua zong hi tuan lo mate. Amah bang pen tua salpha hong nusia tawh va kitun tua in ah na sa ngeungau in ah sibup lianga na a sa nute hi ei mate. In ah sibup mah ta se leh khua a phawk phetphet in ah tho kik ngiat in ah salpha vuina ah zong amah hong kihel ngiat hi ei in ah amah tawh tun amah zong buai pipi mah mate. Amah hong kihel thei ahi teh tawm khat ama tungah interview dan pian khat bawl nuam kawm hangin mate. Den ciang ahi thei le zong salpha vuinate zong video te i et kik theih am le zong tawmtawm en kik ni mate. Tuni pen i hun pen a cil zat bel lo ding. A ngaite zong hoihtakin na na ngai vo. Tuni lai pen sauvei ding. Sum zong dong nuam, la zong sa nuam, thu zong gen nuam hi mawk ei cianga maw. Zomite pen i gengen, i saksak ding, i sutsut ding a tam ngiat ei teh. In ah Niang Sen nang nunga na paito maw, na paitohpih teng nong gen thei dia, ko bang na mu in ah na lungdam pong mate. Ahi hangin ah i mipite in kua teng tawh paito hiam cih zong tel nai lo ding ei teh, mi bangzah va paito thei nei vuam cih leh bang teng va mukhia nei uh hiam cih mate. A tomkim thei dingin ah nong gen thei diam? Alo. Tutung makai lamte in ah nomau na pai in ah naupangte nuntak zia, khuasak zia le amau i omnate muh theih tan va mu in ah va puakto leu cin cih lunggulhna hong gen uh ciangin ken zong makaite zite na na zawn in ah Sir TK zi tawh, Sia Mang zi tawh, tua khit ciangin ah Sia Thang zi tawh ka na zawn a, Sia Thang zi pen naupangte laivuanpi a vuan laitak uh ahih ciang kong zui thei kei ding a cih ciangin ah Sir TK zi tawh, Sia Mang zi tawh, tua khit ciangin ah ZSF te i spokesperson ahi Miss Rose Ngaihte a cih tua tawh ko teng thum hi in ah, kei bel ka no teng tawh maw, ka tate gel tawh. Ciangin Sia Mang tan neu pen tawh ko mi sagih hi in ah, mi sagih hi in ah tua mawtaw khat lai in ah, mawtaw hawlsak zong nidang lai in ah ZYA ah sawtpi tak pan a na la. Hia, hia le. Lai kia lian le kilawm mate. Ina, India lam zong ei US lam bang lo mate, lai khawng hamsa peuhmah dan hi ei mate. Den ciang a hong sut zom theih ciangin a sun zom sak kik nin la. Ok, hong gen kik ko le. Lamka zong meiman vet lo, out te mit out te pai hi na. Ko mi sagih na, mi sagih, a neu a lian mi sagih, mawtaw hawl tawh mi giat va pha ung. In, a gamla thei pen ko i sip zawh tantan tu laitak pen galmai ahi tawh ci na, tua ko sip zawh tantan zong va pha ung ci maw. Tua hong gen ung, tua khit ciangin ah, tu tungin ah pen, a beisa a, hih Zomi Women Power tawh live bawl tawpna ah nong piakkhiat uh, pek khat pek nih kigawm khawm tawh ka va hih zawh uh pen, a kuamah in nek lo cih a om lo dingin ci na, nute in ah bawng khat ciangin ah India tul 30 le tul 5 in tat mat in ah bawng li maw, bawng li va go in ah, a munmun ah a nek ding un ah sum khak in ah bawng li kigo a, tu ciang ah bawng thum i, bawng thum pen kigo khin ta cih report a om khin ahih manin lungdam. Tua khit tak ciangin ah niangtui tea mix le, duty ciang ah ihmut suah ciang ah dawn theih ciauciau ding ci na coffee mix pen, thohpi 50 maw, thohpi 50 kipua to. Tua khit tak ciangin ah, thohpi 50 pua to in, tua khit ciangin ah, biscuit box, a box pi a maw, packing pi a, packing 10, tua ciangin ah muam khum zong, a bung tawh tang 200 val a om, bung 10, tua khit tak ciangin ah, niangteh bag khat, cikhum, hih lam ah te ci ta le cini bag nga, tua khit ciangin ah, na khawl lo. Cini bag nga tawh, tua khit ciangin ah, bawng li tea mix, Mami khauhsuai maw, box 20, tua teng a vanin na na tun thei ung. Hihte pen Zomi Women Power a om ko teng i piakkhiat hi zenzen lo in ah, Zomi Women Power in ah live a bawl ciangin ah nupi hawlsan bekbek uh hi. A nau nen a tuai luai tawh zong muh nop kei ci lo a, hong en tangtang a, star tawh share tawh ahi zongin, dollar pek khat a kipan in ah nong piak khop toh teng khempeuh kigawm in ah, tua a kipiakhia zo hi cih tua ngen nuam ing. Naupangte kiangah kikhopna va kihel kha i mun nih, mun nih khawngah. Tua ka gen in bang hiam cih leh hih teng khempeuh pen ko Women Power te hong piak, numeite i ipsawk a hong kipia hi lo in ah, hih kong hawm khempeuh uh pen mihing mimal 98 tu tungah a kigawm khopna pan a, a kingahkhia sum le pai tawh kong vaihawm uh ahih manin, na nek khak uh ciangin ah amaute a dingin ah min na kilo thei lo ahih hangin ah hih hong piakhiate cin thu na ngetsak un cih zong ka vaikhak a, amau zong nuam mahmah in ah, nute aw, ahih theih leh hong pha zelzel un ci-in ah tua, nakpi takin ko zong angtang, amau zong na lungdam maw. Tua hi in ah, a diakin ah, a mailam mun khat ah ka om laitak un ah phone line hong hoih ahih manin ah, makai teng kikaikhawm in cia pau kha in ah tangvalte a om thei teng, hanthotna tomno le thungetsakna neisak thei. Tua mahmah zong, tutung i zinna a dingin manpha sa ngia ding maw. Tua khit ciangin ah, tutung a pen ginom lo takin ah, gelkholh, Pasian thugente cih dan leh gelkholhna. Singpi. Sorry, ka gei ko, ka pau nasem pai ciang a ko nu ta teng bek hing buai leng lo ung, sorry ko ma. In, gelkholhna om het lo, salpha khat ong sih tak ciang hi na, tua ko zong zan khat bek giak ding a ta pai hi napi na, ko le ko in a, a khuan kipia in a, pasalte zong hopih nawn lo in kitam in a, salpha pen kingak suak maw, salpha pen, salpha luang hom pen, a sun a zan ci lo in ong kipua in a, salpha hat mun omna ciang, zan 11 le a lang in ong tung in a, tua ka na ngak uh a. Tua ngakna sungah, mipi tampi, khuaminu khuapa tampi in ong ngakpih in a, kigum ngak hi mai. A tawpna, khuamite tawh kikum in a, ko zong farm nei tuan lo hi ve ung uh a cih ciangin, kikup kholhna om kei ta leh ka lawmte heh kei na inteh, sum zong live kik le ung, Zomi a it, Zogam a it te nong pia veve lel ding ei ciang cin bat lak in a, zan an san piuh ka va sik uh a, Zomi Women Power min tawh, tua khit ciangin a, Zomi nam puan, Zomi puan dum a kici hi, India lam, Lamka lam a ten a na zat mahmah uh, nampi puan a kici tua zong, va seh thei in a, puan zakhuhna va nei thei in a, a nu ong tun ciangin khasia lua mahmah, dah lua mahmah, amah ta pasal nih bek a neih, a u pen Malaysia om, tua pen amau tawh om khawm dan a, i gam sungah a om khawmpih ahih man un a, nang sak luat mahmah ciangin a, ka cih nading thei lo, nu aw, nang pen hampha mahmah hi teh, ZRA bup a, bangci dia, i galkap mangpa zi ahi zongin, Eastern a i galkap mangpa khat pen i a zi ahi zongin, tuni tan ciang salpha hi zah om lakah amaute in a, pumpi kihel a uap khak ngei lo ahi zongin, i naupa, i tapa pa pen hampha mahmah hi. Gelkholhna om lo sungah ko teng ong om kha keu ciang kihehnem siam in ka cih ciangin amah zong ong maitai tuam in ka thei a. Ko zong nute hi ung, nang it bang, na ngaih bang ang na ngaihsak hi ung ci-in a, hoih takin tha ka va piak theih mahmah zong kei a dingin zong angtang ing. I naute sinakhol hi het lo, dam mahmah kisa a, gal a om le gal, sa om le sa ci a, khut tum zial a puan khia kim lai. A sisai nong tun ciangin a, i dik ngekna mahmah in a, den a ululu dong cih khawkkhawk lo zah dongin a, nute in na ka na sa uh a. Ahi zongin a, hih naisakna bek tawh kikhawl thei lo in a, tampi tak i et ding i naute i tate om uh a, sum tha tawh, itna tawh, piakkhiatna tawh i huh ding, i panpih ding nu tate, a diakin a, a mai a dingte bang, an nek hon nop hun un ne thei lo, tui duh hun un dawn thei lo, ihmut zong a kha sim bang amau ihmu lote hi a, amaute i tha om nading, a tui a ha maw, nek theih dawn theih i piakkhiat khat le nihte peuh amau na kipak mahmah cih ka muh ciangin a, ei a piakhia lamte a dingin zong thadah huai lo hi. Nakpi takin thangsan un, ko pen kinai zaw deuh ka hih man un nong piakkhiat zawh zahzah uh, ka hih theihna tantan uh a mun a tun dong, ko thasan in a na vaihawm to zel ding hi ung cih pa ong gen nuam ing. Dot nop om leh a kitel lo bial bawl ang maw. Sihna vai, naupangte nusiatna vai khawng gen leng i dik ngeng na in a i khasiat suak pahpah in a i gen dik tek zong dang thei ciangin ahi. Hi zah kipak ngei leh. Ina Niangse nong gen suakna tungtawn ina dena i lakkhak nai lo mate, salpha sunna sunga i lakkhak nai lo video tomno en kawm ni mate, a mukha zong om khin ta ding, a muk nai lo zong om ding i hih manina, tunina hih page panin zong mate video tomno, ZWP te i ka neih uh video tomno en kawm ni maw. Hang dinmun hong tuak ahih manin ah, ko hong mual liam sam ciang hi bangin ah salute zahna lawm gualten piak ni na hi. Justin aw, na lawm na gualten nam le gam a ding na nuntakna nong piak khit hangin ah nang tawh na kha na lawm na gualte tawh kithuah to den in ah nam le gam a dingin ah ko na nong zui to den ding ka hi uh cih thuang ka sak ing ei. A le, tun i man le. Dustin pen i mang dinmun hong tuak ahih manin ah. Video pen sau pian in ah, i hunte hong sau lo kha le cin ah pawl. Kampi 100 na cin ah, kha lo. Hiah. Ok, tua le, tu kikal sungah hong pia om maw le. Den ciang gen vet ni mate, den ciang gen vet ni in la. Tua ma in ah, hi salpha tungtang ah, Malaysia pan in ah, mate ZNV ten zong, henep tutpihna sungah ZWP ten a sim uh lai khat. Sim suak vet ni mate, i vek in ah. Zogam salpha. Ka von deih aw, suang hong tho dih ve. Ka von deih no aw, kil bang hong khang. Zota lungtup tui bang tun nang. Ma bang na pan hal lung na ciamna aw, zata lungawi, sianmang lungawina hi cia. Na lunggelna tuangtun nading melma do gal, na nanna aw, ngalliam von tawi tangpal no hi cia. Piangam lei le, piangam lei ah melma do gal, huai bang hanna. Zo von tawi ten pal bang nan ni, ni khat sin thu tual na kiat aw. Zata sin lung liapsak cia, von deih nang na hi. Zomi melma ka melma hi ci-in, sianmang siangah tong na ciamna. Pu bang kho nang na hu tawp dong, hal lung na ciam khuamual ah suaksak ta cia. Zota lai-ah khangsawn dongin na sakmin ngaih thei bang kilo den ding hi ta e. Von deih sansi, ci bang thehna. Zogam Zolei khuam bang khona hi hen aw. Melma do gal om lo hi leh. Von deih no aw, tunzua zaitha khek ding hi cia. Tunzua zaitha khek man nai lo. Lungtup tui bang tung nai lo. Tun nai lo hang. Sianin zingvai hong hawm ni ciang, ka von lungtup, miza lungtup tuang tung ding hi. Ka von sansi maimang lo e, kam kei bang hang na laizom ten, hal lungciamna khuamual suah ciang, Zogam ni bang pal lun pelmawh ding, hai bang ngak kawm, sianmang siangah, mim bang a thumthum den, Zogam tunnu hi ung e cih tawh, mangpha na khak ung, ina. Ong nusia Zogam tangvalte lam khat panin ah hampha sa ing mate, a minte uh kilo lo, kilo lo den ding hi. Nuntak khat bek i neih sungin ah, nuntakna khat bek om sungah mate hi i salpha Vung Go Lian, hampha mahmah hi, bang hiam cih leh a nuntakna pen a gam le a nam a dingin piakhia ngiat ahih manin hampha sa mahmah hang, pulak phapha hang mate, a galnuamte a dingin an ZNTV Pu Sawm Lian na contact un, aman, US panin ah galna khempeuh aman hong kaihkhoppi ahih manin ama tungah zong nakpi takin ah lungdam hang. Ina, tua khit teh niangsen khat hong dong lai ning mate, na va pai, tangvalte zong va mu kha ding na hi teh mate, tangvalte na mu ciang amau bangzah taka na nuam a, tua khit ciangin ah nek le dawn khawng a pia zo hi leng bangzah taka huai zaw kan lai hiam cih khat tawm khat nong gen thei beh lai ding hiam? Lungdam e. Amau zong tha ngah in a, ko zong tha ngah in, ko bang ka gen diu va thei lo zaw sawm maw. Ina, i naute i muh ciang ki angtang mahmah, i ta bang lian a kingaihsun in, nu e, ka ta hi bang a mate, nam le gam a ding a, galmai khua, galmai a ding cih dan in kingaihsun in a, i neih no tha suak in ei lam pan bel bangmah kigen thei lo sam kei in a, ahi zongin amau bel na angtang mahmah, na nuam mahmah uh in, hih bangin hong veh zelzel un nute aw ci in a, pia zo hi leng, nek le dawn bel, val cih om lo, a diakin a hih nek theih muam khum neng tuamtuam maw, buhsih le meh bel, ngawl lo, ahi zongin ah thihdan a paite a ding a tha om zawk deuh nading uh, a khit tak ciangin ah i musuah loh nading cih nengneng maw, amaute a dingah a kisam a neng tuamtuam zong ka va puakte ban uh ah puak lai leng na hoih lua hi maw, puak zo lai leng hoih lua hi. Amau zong nute aw, ahih zawh nak leh hong veh zel un, na mel uh kong muh uh ciangin ka khalum tuam uh maw. Nute mah a mu in ka kingaihsun uh a, nute in ah kum khat zong pha nai lo sungah nong etna te uh pen ko na gengen, na kipak mahmah hi ung ci hong gen in ah, dena i sih mah tun kik leng tua nute in hih bang vang khatna le pahtawina ka ngah ding un ah hong piakhia, kalsim a hong piakhia teng pen, no teng pen pahtawina sang pen hong ci mah, hong pia ing maw, hong pia kikkik ing. Lungdam mahmah hang. I gengen mah bangin ah ei Zomite pen i pau mahmah zong numei hawlsan, nupi hawlsan, bangci dia, akpi hangsan bang a cih pen ei Zomite numei i sehna hi in ah, ahi zongin ah i mitte zong kivak vak tek ta. Tua hi ciang numeite zong kei numei hawlsan bek hi nge ci lo in ah, nau nen hi nge ci lo in ah, pan theihna na phul khawm ding, nang khawm ding, kuan khawm ding cih tawh i pankhiatna tungtawn ah hong khung buh mimal khat kim ciat le hiah US lamah, gam thumna lam, gam nihna lamah sum kai khawm in a pang nute maw, zahtakna pia lungdam hong ko ing. Maban ah khawl theih cih om lo ding a, Zogam leikam i cih i pu i pa khang lai a maw, i pu i pa hun lai a, hih ciang Zogam hi ve aw, hih ciang Zomite i a hi ve aw i cihna ciang i ngah masiah pen kikhawl ngei lo ding, khawl theih zong om lo ding, nuak theih la om lo ding cih hi in ah ko nute i ka bang khem uh, ka bangci dia, ka thukhun dan uh, ka kiciam nih dan uh pen tua hi in ah, kipawlna khat i cih ahi zongin ah, khat peuhpeuh ah innkuan sung nangawn ah perfect a i hoih kim ding a haksa mah bangin ah, hoih i sak lohna zong tampi tak om thei. Zogam tangvalte i pahtak lohna zong om kiukiu thei. Ahi zongin ah, Zogam a humbit ding taktak pen hih i naute bek ahih manin ah, amaute phungvuh in ah kalsuan to khawm in ah, Zogam leitang i ngah madong pek khat pek nih pan a tungsiah tawh pangkhawm lai ni. Naute in ah hong lamen mahmah hi cih tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, ko zong lamen lopi in ah ka masawnsawn uh leh a maigual a omte mun thum khawng va mu kha in ah, va pai suak kha zo maw in ah, lau bel hong kilaupih peuhmah ahi zongin ah, i naute a om dan uh bangci diam aw, a omna uh a lem diam, ahih kei leh a gen thei lua uh diam, an khawng a ne thei, a ne zel mah uh tam cih ko nu teng mah lunghimawh in ka masawnsawn uh leh ko phak theihna tan ka va pha uh a, amaute a dingin zong i piak zawh a om le maw, amaute i tim khawng ding, kham theih guih theih ahi liang lo maw, tuate zong nakpi takin kisam mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciang i piakkhiat Zo Khan Khual pen a suk a to ah, yeikha puak ahi zongin, nat le satna tawh ahi zongin, liam le bai ahi zongin, salphate ahi zongin, a man a pua kawikawi in ah, angtang mahmah hang maw, angtang mahmah hang, musak nuam ing. Ko bang Zo Khan Khual ka muh uh leh kipak lua ka hih ciang lua, mohpu bang nei lo pipi a ka puak teng uh bang va pia kha maw a hawlte cih khawng, nupite i angtangna maw. Tua khit ciangin ah Zomi Women Power in ah i guat innpi a nungkum December kha i piak guitar bang tawh ko kikhopna va kihel kha hi ung in ah, no bel a pia hi uh cin ah, kei bel a zal zo hi ing in ah, kei pen va angtang mahmah ing cih maw. Tua teng gen ning ei leh. Zak nop ei mate guaite, nak zak nop mahmah ei, piakkhiatnate ah mate hih banga a zal zote khawng in hong gen ciang, ei zong ko i va ciah nop tha suak bek tham lo in ah India pan a hong paisukte hi ta leh, niangsen mahmah hi ta leh mate, thupi sa ing, luangkham liang mah in ah, tangval, Zogam tangvalte va mu liang cih pen mate, na siasa mahmah ing. Pilna siamna ka neih tawh ka pan zawh loh hangin, itna deihsakna tak tawh hong pang, na nute uh, na nungvuah khauh tak om hi ung, Zogam galkapte lung lungkia lo ding hi uh teh ci maw. Hih lai mun san panin hong pulak nuam ing inah video tawm khat en dih ni ei. Ya, bawng mante bek hi lo inah, hih tengah om maw, a nunga, a kigual khempeuh le hiah, cikhum bek nih, tua pen, hih i a mailam sia a dinga, sehtan teng, a na puak to hi ung ei, lungdam hang ei leh. Ei, video te. Zomi Women Power pana, i piakkhiat, tuni inah, innpi ah bawng khat kigo inah, a mai a omte a ding inah, hiah bawng thum ai maw. Sergeant Ling tungah ka piakna hi. Pan van piak teng. Wah, ziahziah tau ngei. Nek theih, dawn theih. A mai tutnate a zong om dia ia. Khua om uh ci. Ei, i muh dan hi ei mate. Inah a phual dongah va pha ngiat. Luangkham lianga ong va puaksak. Nute hih mun Niangsente phoih mate, Niang ZWP Lamkate hih mun paninah zahtakna lianpi pia hang ei. Tu inah Sanhoi pen, Zamlian inah dollar 100 tawh a lasak masak pen ngen kik ahih manin hongsak ni ei mate. La om lai hi ei mate. I tua ma deuh inah Sanhoi sak ma deuh inah, tu kikal sung ong piate nong pulaksak uh dia, Pi Hau Niang or Khan Lun. Si Muan Kim 30 maw. Lulun nute 150 ong pha wan uh ei tuni. Innkampi dollar 100 hi leh tua ciangciang i ngah zah pen 1370 ngah ta hang ei maw. Lungdam mahmah ei, pankhawmnate thupi. Lungdam hang ei maw, la hong ngetsak Zam Lian. Lungdam hang ei. A dangten zong nong ngetsak nop uh leh kingah ei maw. Ina, tuna la ngaingai lai ni. Ina, Malaysia pan Thai Suan 50 ci maw. Oh. Malaysia pan 100 ngah ta ngei. Oh, lungdam lua ei, lungdam lua ei. Malaysia pan a te zong hanciam dih vo, mate ZWP ah Malaysia te pen hanciam ngiat uh amau. Ina, tuni zong hanciam khawm lai ni ei. Hi Korea lam pan ngah ngei nai kei ve hang aw, England a Zomite zong wake up vo maw. Ong tho vo England lamte pawl, Germany, Sen lam hi ta leh mate, i gam ah gal tung hi, i gam ah tual gal tung hi. Ci, a thei nai lo khawng i om leh kizasak phapha hang ei mate. Tual gal i cih pen thei tek ding i hih manin ah i gam ah, i khua ah tual gal tung hi. Ya Lun Bawi in zong 30 hong behlap ning ci ve aw. Aw. Lungdam taktak hang ei mate. Tuni tak limlim bangzah ngah ta hi a le thei nai lo maw. Den ciang gawm ding maw. Ko nupite bel lungdam lua nong piak ko ciang. 370 hi ta ei maw. Wow, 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 lungdam lua. Dena hong kigawm 30 hong piak beh Lun Bawi na cina tua tawh 1400 lian hi ta ei. Wow. A tawm pen 100 peuhmah hanciam ngah beh lai ni. La zong hong kipia khin om lai mate la. Hih Nau Kim a zong hoih lo mahmah mate, Nau Kim in zong phal takin ah ZWP te live a dingin ah hong pia hih manin ah ama a zong khat ngai ni ei mate. Nute tha nong piakna un ah, hong at un, i tangvalte tha na piakna un ah sum le pai tawh hong panpih un. A mun san a ko na puak ngiat ding hi ung. Ko pen no mai ah hong ding, tangvalte na piak ding uh, direct a na piak thei kei uh leh ko agent a lai ah na hong sepsak hi ung a, ko bangmah na kem het lo hi ung mate. A mun mun ah, a hi, a tun theihna tantan na tungsak in ah, nungin zong, phone line a te a dingin ah, antang ip 10 hi ta leh, khuanu khuapate a va, huhna, khuanu khuapate huhna, teng 10 le teng 5 bang kipia khin lai maw. Tua bangin a nute in a tangvalte a huh nuam lua, ka huhna theihna ding uh ka sum uh bei zel ei cia kong nget zel uh kul maw. Na hoih sep ding cimtak lo ding ko bel pia in hong dim ding hi ci-in ah. Tua la sa kawm in a zang ziazia hi mai ung ei mate. Tuni hong en live, hong en teng khempeuh kong muanna un ah, tangvalte a ding sep ding a kisam nak le sem khe ngiat. Piakkhiat nading mun ah zong, let tuan vet lo a neih zahzah pia khe ngiat. I piakkhiat ciang, i piakkhiatna mi in hong mu leh, mipi in hong pia khe nuam semsem ding hi cih upna tawh a kalsuante ka hih man un ah nong piak zahzah uh a pia khe ziazia hi ung ei. Hong at ziazia vo. Khatvei ciangin ah i piakkhiatna video te tua dan a i et kik ciangin ah i tha hong dimsak mate. Zomite, i kithutuahnate mipi lakah i lakna zong hi pah in ah, hong pia, hong comment ah hong at ziazia vo maw, lungdam ei. In ah tu-in ah i Nau Kim i la mate, ama la khat tawh, i Zogamte i mitkha luaisak kawm in ah, i khua i tui i khua i mitkha luaisak kawm in ah, hih la ngai kawm in ah nuai ah Zogam a ding na kizawh zahzah hong at suk zel un cih hong thum phapha ing ei. Hello, hello. Next live ah pai ning ci ei, Facebook a post. Hello, hello. Ei. Late bel hoih cih taka hoih hi mai mate, la siam tampi takin ah. Zogam a dingin ah, hih bangin ah, a awte uh hong suah zel Nau Kim tungah nakpi takin lungdam hang ei. In ah comment te khawng ah tua kikal sungin ah, comment khawng ah sum pia om le zong hong gen vo mate. Om hia tua kikal sung Pi Hau Niang? Om kha nai lo. Liu Nui Ci Me Pio in ah 50 San Hoih Nu kiang na pia ning ei ci. Oh, lungdam ei, lungdam ei mate. Tua lo den in Lun Bawi in hong behlapna 30 hong piak beh in ah, 1450 US dollar pan kingah ta. Wow. Malaysia pan in ah 50, 100, Malaysia pan 100 le Aussie pan 100 kingah ei maw tu ciangciang. Hong hanciam lai aw. Khan Lun nang star hong piate nong simsak dia kua star hong piate, star gua hong zu sak zel un ah lungdam mahmah hang e. Ai kei le a lem penpen Hau Niang nang nong simsak dia Pi Hau Niang. Star te. 500 tung siang sim ning ei maw tua na. Ok. Tua ciangciang a khatna nih phaina Hau Pu Sukte, 5100. Wow. Mungta Naulak, 5100, kibang sitset uh ei. Samuel Lal, 1201. Job Tuangpi, 1120. Jess Khai, 1020. Cinpi, 1000. Zomi Cia Khai Hat Zaw, 1000. Cia Tuang, 1000. Papau Piang, 815. KK Tuangpi, 700. Sawm hi kei. Ciampel Lo Mang Bem, 558. Hih ciang 500 tungsiah hong sim phot ning ei maw. A nuai-ah tampi om lai, 10 val om lai. Hong pia khempeuh tungah lungdam mahmah ung ei maw. Topa'n thupha hong pia semsem ta hen. India lam pana piakna ding dong om ahih manin Niang Sen nang nong gen thei diam? Hong gen ning ei. GPay pen +91 maw, 986339251 maw. +919863339251 maw. Ka ha. Ciang comment ah khat in na koih to leu cin chat box ah hong koih hi. Tuni bel 1500 bel dollar in bel ngah sawm limlim ni. 50 hong kipia lai le tua lo in bel i live bel khak khet kei ni. Ei zong ei i lungdam sanga maw, tangvalten zong na en kik un a na lungdam ngiat, na piti ngiat uh maw. Ina Pasian in lem a sak ai le tha kingah lua hi mai, nuten mate dena video te khong i et ciang tha kingah lua mahmah i cianga, hun hun a tangvalte kianga phone lai a va puak zel ding, video te lai, video te khong va zaih zel ding, tua hi leh mipi mahmah zong, aw, tangvalte om taktak ei, nuten zong sem taktak ei, ka piakkhiatna bua hi bangin mit in kimu thei ei ci-in mate, a piakhia mite zong lungdam ding. Tua khit ciang a sem a bawlte zong lungdam ngiat, ko a ding cih bang peuhmah om lo mate. Khat veivei cianga in Lai Siangtho bang, hih Nehemiah te i thu mah gen lehang, kulh i cian laitak maw, kial a tung hi ei maw. Kial hong tung ding. A kial tungpi mah a i cian veve kul mate. Hamsa ta le i kulh bit lo ei cianga, en i laisai kial tung ina i kulh cian pen khawl phot ni ei kici thei lo. Ciang kei lehang i gal hong lut, i gal hong lut, i galte hong lut ding ahih manina, kial ta lehang nei le nei lo tawh kisai lo a kisuk kei a i piak lo a phamawh hi mate. Tua ahih manina tuni pen 50 bek, dollar 50 bekbek in sam lai mate. Ina ko zong khak nuam pianpian ta. Lai pen khak nuam pianpian ta. Ina a hiang 1500 ka ngah lo buang uh bel khak lo ding mate. Ina a nuai-ah comment ah hong pia suk lai vo. La ngen nuam na om le, na om uh le zong kingah lai mate. La khat ina 100 khawng tawh ngen le zong kingah. Suan no la sak khitsate zong kingen thei lai mate. Ina la khat hong hong lai nung ei mate. Hih sung ina na lungsim ah om zaza uh. A U Suan No la khat hong hong lai ding a hoih mahmah mate. Na lungsim vuah Zogam galkapte khawng ngaisak kawm un la, musak kawm ina, i Zogam sungteng na mitkha vuah baksak un la, hih la na ngai kawm un la, a nuai-ah comment mate. Tam nawn lo hi ei, 1500 ngah nading mate. Ina pawlkhat ten sum hong deposit pah nakpi takin a lungdam ung cih tua zong hong gen nuam ung ei mate. Ina tuna Masu hong kihel zawh loh hang star tawh ci ni maw, ci 1000 hong khang maw. Masu in maw. Khai Phan Cin ina Nau Kim la hong sak kik, sak vo, RM 200 tawh ci. Ok, ok. Sak kik, sak ding. RM 200 mate, Malaysia mi i mate. No, lungdam ei. I ngaihsutna sang a tam zaw hi lai ei. Tua ciang Jess Khai ina, i hong deih cing hat lang 50 na behlap pah ning ei ci. Jess Khai. Koi panin a na khak hiam thei lo, Masu kiang a na pia ding maw thei lo. Jess Khai ina bang khat Pu David Khupson kiang a na piaksak ong maw. Tua le Australia pana 150 hong hi pah in cei. Oi Khai Khan Cin Nau Kim la hong honsak kik vo, RM 200 tawh ci ina. Tua honsak lo ding hi se ve, khawl phot ding tua pen. Khawl la, khawl phot ding. Ya, a man pen nupite tha hong pia ngiat mate. Ina cycle zong khat vei hong pia khin ta nungin zong a nakpi takin ah lungdam hang. Pawlkhat in ah masu hong kankan amah zong ut mahmah hiang hiah star tawh hong pia khin mate. Mailam ah bel masu zong kihel zo ta dingin lamen hang. Ina star tawh kong kihel zawh loh hang star tawh ci ni ei maw, ci-in ah star hong sen ei. Amah pen tua lamah tha hong na pia mahmah maw, live a hong tut theih loh hun a zong share hi ta leh mate a tuamtuam tua man hong na panpih hi ci maw. Ina tun U Suan No la khat hong lai ding. Tua khit ciangin ah tua sungin ah zong la hong na at suksak lai vok maw. Ina a tawpna hi Nau Kim a a lem 200 tawh hong kinget pen zong honsak lai ding. Ci ni ei le media te a ready le U Suan No a la hoih mahmah. Nakpi takin lungdam mai ung ei ko nupite mate U Suan No in hih bangin ah ama aw sit vet lo a tangvalte a ding a la dawng li tawh hong pau ngensak pen nakpi takin ah zahtakna pia ung ei hih mun panin. Liu in zong thun khin ta maw? Lim bang pianna gam nunnuam, gil bang ka khanna gam melawm, tul le zua lai zon gual ngai tawh heina. Khiat lah mual kuam nim dildia, mual cin sang lawk tate zong, ka la zai la aw in tau tau ve aw. Na sunga leng Zo tawite, nunnop lam tualsaina, do gal bat pu tual thanan zing vaihawm ta. Aw, zata nau bang kahna, sim lei thaw, Zo kuam thaw, ciau kuam zele. Zo suan Zo ta Zo bon tawn, sun khat piang cim nuai tate, kibang khen nang sin thun lel lel kei ni. Singtan ni bang hong ngawi ding, gualin nui ciam lel ding a, itna kulpi phung bang ciang khawm lo ding maw. Na sunga leng Zo tawite, nunnop lam tualsaina, do gal bat pu tual thanan zing vaihawm ta. Aw, zata nau bang kahna, sim lei thaw, Zo kuam thaw, ciau kuam zele. Zogam sian sung khim bang zi, hua in zing vaihawm ding hiam? Zomi lai zom kalsim thu khau bang nop ta. Mual luai nam bang sut ding hiam? Silhpuan kep bang khui ding hiam? Zosuan tate siano tui bang hong gawm kik aw. Na sunga leng Zo tawite, nunnop lam tualsaina, do gal bat pu tual thanan zing vaihawm ta. Aw, zata nau bang kahna, sim ah hih lasak sungin ah Kimbawi Pasian tanu in ah dollar 100 hong thun lian ahih manin ah i lunggulh zah cing hong cinsak suak ei, lungdam mahmah ei, Kimbawi Pasian tanu. Khut beng ni, tua bel. Khit ciangin ah star zong a lom a tang hong lut lai bel kua hi pakan. Suante Hangpau 1000. Zomi Cia Khai Hat Zo 1000 ka sim khin hi. Denang lut kik pawlkhat hong hi. In lungdam mahmah ei maw, star te zong Topa'n thupha tam sem hong pia hen aw, nasepna bawlna uh a maban daupaina hong hi semsem hen aw. Malaysia pen i ngah khit pen 100 ei na, Hau Niang. Pi Hau Niang. I ngah khit 100. Malaysia panin ah 300 kingah, i ngahsa 100 tawh, 100. Dena langetna 200. Langetna 200 tawh 300 ngah ding. A dang khat om lailai mate. La dawng nih hong lai ding. Khat pen kop nua zong min gen lo khat in 100 ci lai ciangah Malaysia pana zong Malaysia 400 kingah ding hi ringgit mate. Tuni tak pen na sia lua Pasian in ah hong ompih ei. Tangvalte zong lungdam mahmah dingin lamen hang ei. Tun kua a, tun pen hiah kua a Nau Kim la mate. A ngen pen Khai Khan Cin, Malaysia panin ah 200 tawh, dollar 200, 100 tawh ngen in i cih pen aman hong hehpih, tangvalte hehpih man a 100 hong behlap 200 tawh la dawng khat ngai kik leuleu ni mate. Tangvalte thapiak nop man. Tangvalte thapiakna hi ei, hi bel mate. Lungdam ngiat hang ei, tuni pen Mali ringgit 400 a kingah hi mawk ei. La la ngai kha, sum la ngah, nak lungdam mahmah ung ei. Hiah Mungpi in ah GPay nambat hong gen in ci ei te mate. Niang Sen nang nong gen kik tia i GPay nambat. Na khawl lo hiah keiman hong gen mai ning mate. 91986333925 GPay maw. Khat vei hong gen lai ning ei. 919863339251. Tua pen GPay, tua tengah na thun thei hi uh teh. Lungdam ei maw Mungpi, hong na thunsak ding na hih manin ah nakpi takin lungdam hong ko khol ung ei. Ina hiah Pi Cing Hoih zong hong lut ta maw, ko pen nupite ka hih man vua, a man masasa lut pusuak cih dan mate. Tun a ban a la khat ngai lai ding. Tua pen Kopnu la mate. Kopnu la zong ngai leuleu ding. Ina Malaysia pana tua pen a tawpna hi ta. A zenzen a na ngaih nop mahmah la uh om lai le hong pia lai vo maw, tuni pen la bekbek la le fundraising a kithuah i ciang a nidang ciang pen thu hong pai ding ahih manin ah, tua zah liangin la la hong pai zo lo ding maw, thu pai ni thu teng thu mah limcisak ding, la sak ni bel la bekbek hi mai. Ina la na ngaih nop bangbang uh hong request thei lai hi uh teh, Zogam tangvalte tha i piakna in ko zong tu tentan lai hi ung ci maw. Ina tun Kopnu la, Mali dollar, Mali ringgit tawh 100 a hong kingen pen maw. Ngaihsak leuleu ni ei leh. Zogam a liang le tangte hong tho ta. Ina lungdam hang ei mate. La i ngai kawmkawm ko bang sum tuat a na buai ziahziah hi ung ei mate. Live a ngai kha le tua na ngai kik uh ciang zong maw, na lung uh ahi maw le sum hong na thunthun thei hi uh ci ei ci maw. Zogam a ding pen a kipang, a kimapang nuam ngiat ina, mi pang nuam ina, a kua tak ahia le ka piak nading uh ci a, a lung hi mawhmawhte mate. Tuate tungah kong gen nop, ko hih lai mun sanah na om ung ei. Hong piakhia vo, no a ding na deihna mun vuah hong tunsak ding hi ung ci maw. Tua hong gen nuam ing ei. Ina a ngai kha kikten zong zel ang na thun un. Ka theih loh kal vua zong sum hong na kithunthun mate, nute pen lungdam mahmah hi ung ei. Tun zong sum hong kithun teng le hong piakhia teng, dena i buai teng pen hong gen diau le Pi Hau Niang. Dena nai lam lo khang na pen Pau Lian 100 hong na thun ei maw, banah Lang SB 50 hong na thun ina, tua teng tawh kigawm dollar 1700, US dollar 1700, RM 400, Malaysia ringgit, Australia dollar 150 ciang kingah ei. Tua hi tengah Vungpi ina la hong nget i honsak zo lai ding hiam aw, Sian Nuam a dawng khat ci. Amah koi pan a hiam maw? India pan ahih leh 500 pan a tungsiah, Malaysia, Australia le US te 100 ta cih dan hi. Koi tengah le Mungpi in hong gen vua zel ci hia le. GPay ci hi te India pan hi tam maw, India pan hi ding. Hong gen phot o, tua lo a bel zi kai phot dih ni ei. A dang comment khawng sim theih ding khawng om hia? Om lian nai lo. Mungpi nang nong gen le tua la hong ding, a tawpna ding a maw. Ina, tua hi kei le bel a kikhakkhak nuam hi ta maw. Lawmte bang a ding a, pawlkhat a dingin na bang 12 le lang bang na sat khin ina, zing ciang a na sem ding uh ahih manin amau a na pusuak zong om ta maw, Pi Khan Lun bang. A hiangin hia Pi Cing Hoi hong tu kik cih dan hi ung ei. Ko zong thau a tawi lo bek hi na, Zogam Zomi a ding a ka hih theih zahzah uh a mapang nuam ngiat nute hi ung ei maw. Ko dan mah a, a mapang nuam ngiat a mite tawh Pasian in a hih live a hong kimusak ahih manin ah sum nong piak nop lailai uh le zong kingah lailai, nong thut nopnop uh le zong kingah ngah hi cih dan maw. Hello. Hia Mungpi in 2000 India 2000 maw, kong thun khin ta ve ci. Oh, okay, okay. Okay. Bang lai tam mate, hong at lai deuh 2000 hi maw kei teh. Tuni India pan 2000 kingah maw. Ina nunga kamciam i ngah tawh 4000. Lungdam lua hang mate India. Sian Nuam a dawng khat, ci te Sian Nuam a khat peuhpeuh zonsak ding ai tam. Sian Nuam a maw. Sian Nuam a, a hoih mahmah om mah ei, Sian Nuam late maw. Media ten hong zonsak in ci ei. 1000 i cih pen a man 2000 hong piak beh hi lai mate, Mungpi Topan thupha hong pia hen aw. Niang Sen nang nong pan dia tun. Tua la hong ngen ding maw. Nakpi takin lungdam hang ei. 2000 kha khin kha cih banah tu-in ah 1000 hong gen beh ahih manin ah nakpi takin lungdam. Hong mapang semsem o, tua ciangin ah 3000 i cih, India sum 3000 i cih pen ko India mi a dingin ah tawm lo e maw. Ip khat le sathau thawl nih thawl thum kilei zo in, kon khat in ah kha khat a kikham thei e. Tua zah zong a hong pang, ya, Mungpi tungah lungdam mahmah hang, mailam hun ah zong nute hong panpih to ziahziah lo. Zi nei khin na hiam thei hangin ah tam ngal lai na hi le, zi hoih na huhna hi ta hen o. Zogam Zomi a it zi na ngahna hi hen la, innkuan nei khinsa na hih leh zong, na suan na khakte in ah Zogam Zopa a ngahna hi hen o, cih thupha hong pia ung ei, lungdam mahmah ei. Tenga khat, wow, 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 thu hoih khat hia. Cawkhai Zomi Cafe teng nih maw ci e. Khut beng dan tawh maw ni Kawlgam pan hi. Kawlgam pan mate, tua ding hi ei. Guitar siam Cawkhai, Cawkhai hi sam kei maw, thei kha ngei mate. Ina, ong contact nu ngei mate. GPay number i gen thei om dia le. Niang Sen. Den ciang gen ding i hia le. GPay. Nung gen ding maw? GPay maw, GPay maw? GPay Kawlgam pan teng nih. Kawlgam mihaute maw? Ong challenge liat ka hi. KPay, Kawlgam te KPay. KPay, oh, KPay. India te GPay. Khial gawp ta hang ei, nute zong nuam lua, am kham gawp. Kawlgam KPay ding na zon sungin ah maw? Na na zon sungin ah lungdam ei. Kawlgam a omte, no, nong thahat uh kul mate. I gam ah mi nong luh ta. Ong luh in ah, no, hua, bang a, khuapi sungah om hithiat nawn kei vo mate. Tawmkhat i khamtung ong galet un. Tua khit teh, tawmkhat ong galet leu teh, tampi tak mu semsem ding, mu semsem ding hi uh teh, galet lo in nong hi ci om uh leh pen, hoih het lo ding maw. Ko ga, tuipi gal a tung khinte in zong, itna veina tak tawh, i Zogam a dingin ah, hia ong tu ngeungau ka hi uh teh, no zong, nuai uh tawh lai yi hi, na ci ci nawn ken lai, hih pen lumiu yi hi, cih tawh mate, bang hiam cih leh zong, a hi taktak hi ta. Tun nuai uh hun hi nawn lo in ah, i gam le mun kitu hun ahih manin ah, i gam i lei, kuate khut sungah koih ding i hiam? A dangte, a phoi a si tuamtuamte kiangah zong koih nuam mah hang. Ahi hangin ah, Zomi movement kuan dinpih taktak hiam cih leh, Zomi thautawi, Zogam tangvalte bek in ah dinpih ahih manin ah, tu in ah, tuate a ding fundraising i bawl laitakin ah, hih mun san ah ong pel nong piak le teh, na piakna mun khial het lo ding hi teh, Zogam Zolei na it na zahzah, na vei na zahzah, hih mun ah nong piak ding un ah, ong thum ngiat ung ei, in ah, a nei lo teng bek pang lo in ah, a hau hi sang a tamzaw pipi a pia theite maw? Ong pia ziahziah vo, ong welcome ngiat ung ei maw? Hih tengah khat hong kibehlap lai India pan Khamboi Samte India 2000, 2000. Wow. Lungdam mahmah ei Khamboi. India te ni zah hong bei ai maw? Kawlgam pana omte, Kawlgam a te. India 5000 hi ta ei. Northern lam hi lo, Eastern lam ai maw, hih pen i theih mahmah ding. India pan hih zah hong kipia khin, Kawlgam pan teng nih bek ngah cih pen, maho te vu, mate, maho te vu, i Kawlgam lam pen India lam in hih zah taka hong vei theihna. Amau tualgal na tung khin, a gam uh amau na khu zo khin. Ei tun Zogam hih Kawlgam sai-a, i Zogam tualgal a kitung hi ta. Dah lo ding uh hi, hamsa lo ding uh hi cih tel lua uh ahih manin itna deihsakna tak tawh amau hong huh ziau, hong huh huh ta. A sunga a om, a leitente mate, Kawlgam sunga a omte, tawmkhat bek kilin sawm nai lo i hi hiam? Zogam leitang ngah kei taktak lehang na ihmut nuam ding a hiam? Hi hiauhuau veve ding na hi maw, Zomi na hih leh? Ina, Kawlgam lama Zomite hong challenge ngiat ung ei maw? Hih lai mun sanah nong hopih nak uh leh na GPay ah, KPay ding ko man hong hilh ding hi ung ci maw? A Niang Sen a gen theih om dia, a gen theih kei leh la message in a gen kik ni. Gen theih ta ei. 0945641337 maw. 0945641337. Nunga, a beisa khat pen mah sunga maw. Bem kua li nga guk, khat vei hong gen lai aw. 6418337. 5641837. Hih tengah Malaysia pan Vung Tawng RM 100 ci e, pia nuam ing ci e, lungdam mahmah e. Lungdam lua, lungdam lua. Tuan thupha hong pia hen aw. Tua khit ciangin ah, a tel nai lo om leh nunga hong kihopih khat hong gen mawngmawng ning in ah. Ko pen, Zomi Women Power te pen, sum khak nasem hi lo, van zuak hi lo, na. Tua ahih manin ah, nung in ah, khat in ah, GPay ah, sum tua zah thum ning in Kawlpi ah, KPay campaign hun ah sum tua zah hong pia leh cih khat hong kihoupih ngei in tuate zong kisam zo lo hi. Bang hang hiam cih leh Kawlgam lam pan Kawlsum zatna zong Lai Siangtho vaikhakte a kipan in ah a sensen a mate gelsa om in ah India lam hong lutte lah hong lut ma nangawn a kizang khin ahih manin tua dan a sumsak dan le sumsak dan pen ko sem lo hi ung cih na maw, hih pan pulak ngei leh. Tua khit ciangin ah ko i tua ka sep uh pen business tawh ka thuah khop uh hi vet lo maw. In ah Zogam le Zomi a ding ngiat business tawh tuai het lo hi ung. Tua khitte ko tua nong muh teng zong a popular nuam le a gilo nuam, mi tawh kitawng nuam cih zong kuamah om het lo ung a. Itna le deihsakna tawh i gam a ding a sem nuam khempeuh, a mapang khawm nuam khempeuh pankhop theih nading, nupite in ah an pham dan mah in i kidon dan in ah, i Zogam pawlpi sungah an pham dan i kidon mah bangin Zogam an pham kidong in ah semkhawm pawlkhawm leng na lianpi kisem zo ding hi cih ngimna tawh ahih manin ah minam pen business tawh a tuai vet lo hi ung cih zong maw. Leitang zong business tawh tuai het lo, itna man tawh Zogam leitang tuai khawm, thuman tawh Zomi tuai khawm hi ung ei maw. Tua hong telsiam un ci, hong gen phapha nuam ung ei leh. Vungtawng tua le Malaysia pan tuni i ngah bangzah hong hi ta ding a ci phapha leng Pi Hau Niang. Malaysia pan 500, ringgit 500 ngah ta hang ei. Wow. In ah India pan hi leh India pan 5000. 5000 maw. Kamciam tawh 7000 maw. Kawlgam pan teng nih. In Aussie pan 150, tua teng kingah ei. Nakpi takin ah lungdam hang ei mate. Hih ciang i tun nading pek khat bek zong phal kei leng i piak ding om lo mate. Ahi hangin ah, i phal nak le i neih lohpi mah kipia khiakhia, kipia khiakhia. Kong et uh ciangin ah pek khem sa mite mah in hong pek khiakhia kik uh cin mate. Tua tungtawn ah Pasian in ah na innkuan vuah thupha hong tungsak ngiat hen. Neih val lam val hi peuhmah lo a, hawm thiamthiam in ah i gam na it man vuah nong piak khiatnate tung vuah zahtakna lianpi hong pia phapha ung ci maw. Hong gen nuam ung in ah, maikal ah pen a thu lam hong hi ta ding ahih manin ah, tuni zong ka live, i live kha pen nai 3 bang sawt ta mate. In ah khawlbawl nuam pianpian ta ahih manin ah, gen ding i mangngilh khawng a om dia, Pi Hau Niang le Niang Sen a om kha dia? I bang thei pak keng e. A om kei le lah mate. A om kei mate. A om kei le lah. Niang Sen zong khat veivei hong kihel ding hamsa mate live ah. In ah, tuni hong kihel zo nakpi takin ah lungdam hang in ah. Pi Hau Niang nang, Cing Hoih nang tawpna thu ngen, nong ngen dia leh. Senpi na, Senpi kei le lah. Gennop na nei lai hia leh? Gennop a om kei le lah, lungdam hang ei mate, amah zong nasep man khit ciang a, ZWP live ah Zoom ah hong lut, nakpi takin lungdam. Tua khit teh, tuni hong en mi hih zah takin hong en na hih manun lungdam ung. Hih teng ah, a nuai kawm in ah bang hiam, a tak hi sam lo ding a maw, tunpi ci. Tunpi. Kei zong in de sum 1000 ci. De sum 1000 nuizak huai lua maw bang maw thei lo. Lungdam hang ei, hong pia dingin a lamen, hong pia dingin a lamen hang ei maw, photphot in a lungdam ei, tunpi. Dena pen tunpi maw, tunpi. 1000 zong tam mahmah mate. In ah, dena Khamboi a 2000 tawh ei diam, 2000 tua tawh hi leh 8000 bang hi tan ci mate. Kamciam i ngah tawh hi leh. Ko bel 6000 ding maw? Ok. Ok. 6000 ding mate. Bang le bang le. Lungdam ung ei. India sum 1000 zong tawm lo. In ah na tampi mah, chuchin bang, chuchin na leng a kipuak to hi zen ei mate. Galvil kawm a cim lo mahmah ding uh ei ciang a chuchin khawng, PK khawng, cih zah dong a, tate a kikhual hi mai ei nuten maw. Khat veivei ciang ka itna uh, ka khualna uh, lun pian kei vua cih nop zezen a om mate. Ahi hangin a gilkial dangtak ding uh pen a lung hi mawh pha deuh. 50,000 ci ei, Man Bawi Kepe 50,000. Oh, lungdam lua, lungdam lua. Kawlgam pan hi mawk in ah, Kawlgam pan teng nih le lang mate. Kawlgam pan a te zong ko kici koih in ah ka zat nading uh hong om lua lel maw, Kawlgam pan zong. In ah Kawlgam lam pan a ka zat uh nop uh ciang tua nong khakte uh na zang. In ah nakpi takin nuam tuam ei maw, tampi tak hih sanga a teng 250 nga, a teng 500 nga zong nong piakkhiat nop uh le kingah hi, nute in ah na deihna mun uh. Zogam tangvalte hih guan nuam ve ung aw, nute aw, nong cih nak uh le ko tua na got nop ban maw, na got nop nek theih maw, na ngah mah, ka ngah mah teng uh ko hong na kansak ding in ah, pong ne ta kua mate man tawh hong lak ding hi ung ci maw. Tua pen hangsan takin ah, amah kha i hong pulak ngam ung ei. In ah lungdam ei, i aw, i paupau le 50,000 hong lut leuleu, lungdam taktak hang ei mate. Tangvalte zong ei sangin a lungdam zaw ding hi ei maw. Bek tham lo in ah Zomi a hong bawl i Pasian hih danin i piakkhiatnate tungtawn ah lungdam zaw kan dingin lamen ing. In ah, tua le Pi Hau Niang nang tawpna thu hong ngen ding na hia leh? Mate, live a ngai khaten zong message a hong na koihsak un mate, a pia nuamten, ko hia, ZWP Facebook Messenger panin hong na hopih leute, ko na KPay te, GPay te hong hilh ding hi ung ci. Tua le Zelle a kisamte zong Zelle hong huh thei ding hi ung ci, hong zat, hong vaikhak nuam phapha ing in ah. Hih tan hong tunpih tua zah ciang mate, piakkhiatna hong kaikhawmsak zo i hong makaih Pasian tungah lungdam kohna in ah Pi Hau Niang in ah thungetna tawh i vaite hong khup leh maw. Lungdam kohna nei ni maw. Topa aw, lungdam hong sun hi, kong kipat uh a kong thungetna tawh nong dawng a, ka gam ka leitung a dingin ah Topa ka lunggulhna uh le ka veina uh te gawmkhawm in ah Topa kong pankhawmnate uh nangma hehpihna le nangma ompihna tawh ciang nong zawhpih a lawhcinnate nong piak man a tungah lungdam ung. Hih tengah hong kikamciam sumte hi zongin hong kipiakhia sum le paite, star te a kipan Topa hong kipiakhiate khempeuh thupha hong piaksak inla, ka guta buluh le migilo salote khut sung tung het lo a Topa ka gam ka lei uh ka humbit zawhna uh le ka gam ka lei uh ka lei zawhna takpi uh hong hisak in Topa aw, nangman thupha hong piaksak inla, a kizat a kizekna munah a nekha dawnkhaten cidam ludamna ngah in, thahatna thakhauhna pangin ki-it kilemna sum le paite ahi theih nadingin thupha hong piaksak in, a piakhia mimal kim tungah Topa na thupha zah tampi, a zah 60, a zah 100, a zah 1000, 10,000 dongin hong thuksak inla, gam le lei a vei zo den, a piakhia zo den le sepna bawlna mavanna daupaina matutnate hong hisak in, nong piak thuphate tungah lungdamna hong ko ung. Ka gam ka lei uh nangmah khut ah hong ap ung ei Topa. Nangman hih ka gam ka lei komau khut sung tungin Topa ko le ko ka kampau tuam zat kul het loin ah ka gam ka lei uh thuneihna nei in ka ki-uk zawh nadingun Topa aw, nangman hong hehpih inla kote tungah nangman thuneihna hong nei zaw ta in. Kote tungah Topa ki-it kilemna hong guan in Topa mavan daupainate hong pia in ci-in, ni ciang nong zawhpihna tungah lungdamna ko in Jesu min suang ki-ap in thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Sim lei ah zaw hual tam lel ka hi. Sim lei ah zaw hual tam lel ka hi a, kisapna ngen hi, bukimna om lo. Lungsiknate le lungngaihnate in ka lampi a dingin ling bang a hong sun. Inn ka tun ciang van inn nuam ka tun. Inn ka tun ciang van inn nuam ka tun Topa min nuam ka tun ciang, ka tun ciang.